Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isem n JSK, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Asawaḍ yelli. Inawt-d ad d-nini, d tadwilt i d-ittuɣalen kul ass, srid seg Tizi Uzzu, d tadwilt i d-ittawin ɣef tudert-nneɣ dagi di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, di temdint n Tizi Uzzu, akken d-tawi diɣenni aḥric ameqqran ɣef terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, imi d tarbaɛt phare, amek ara s-semmiḍ, n dakini ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel, s yis i nettɣenni, s yis i netteddu, d tin i d tarbaɛt-nneɣ, d tin i ɣ-yesdukklen, d ayfi i nḥemmel ad d-nawi fell-as isallen en priorité, tiswiɛin, neɣ lketra fell-as, u nettawi-d diɣenni, d tagnit imi ara d-nemlil akkagi, nettmesteqsay amek i nettɛic, ama d akini, ama d wid yellan di lɣerba. Donc, s lferḥ d ameqqran i ken-id-mlaleɣ i tikkelt nniḍen, akken ad nesqercet kra n tlufa, ad d-tawim, ad d-tinim, u ad d-nini, l'essentiel ad yili d ṣṣwab, akken twulfem, neɣ akken i wen-qqareɣ, ǧewteɣ ad nqeddem l'essentiel, l'information, d acu i nebɣa ad t-id-nawi di lmezwir, umbeɛd ad nefteḥ asawaḍ bac ula d kunwi ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, de préférence s ttawil n Viber, akken ad d-tawim d acu i tettfekkirem, d acu i f ara d-nawi ass-akini. Surfet-iyi kan. Ass-akini ad d-nawi ɣef terbaɛt, ɣef temlilit ara d-yilin ass n ssebt ɣef 8:30 n yiḍ deg unnar Ɛumer Ḥemmadi di Buluɣin, gar terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akk d le PAC neɣ le Paradou. Donc, ad d-nawi ɣef wayakini, amek i tettwalim timlilit-akini, ma yella ad telḥu akken iwata, amek i tettwalim ad tɛeddi, ma tebɣam ad d-tawim fell-as. Ad d-nini kan azekka, amek i s-qqaren, asleɣmay Hubert Velud ad yexdem une conférence de presse de la veille du match, iwulef di lɛahd n Dumas, tettili-d akka temlilit-akini gar tɣamsa akk d usleɣmay, anda ad tili aṭas isteqsiyen ɣef temlilit i d-itteddun, diɣenni timlilit i iɛeddan Lmerrix akk d tin i d-iteddun contre Horoya de Conakry. Donc, d tagnit anda ad s-nefk kra isteqsiyen, ad ɣ-d-iǧaweb, ladɣa imi t-nwala akkenni idewwex, yeɣli deg unnar n Xerṭum, ur neẓri ara tura d acu i s-yeḍran, est-ce que yella wi t-id-ileḥqen, est-ce que yenzef, akken qqaren, yenzef, malaise, anzaf s teqbaylit, s tmaziɣt, ça veut dire il a eu un malaise. Donc, ma yenzef neɣ akka idewwex, llan wid yeqqaren idewwex, llan wid yeqqaren yenzef. Donc, ad t-nesteqsi ɣef wayakini, ad t-nesteqsi diɣenni ɣef les chances n la JSK ɣer zdat, ladɣa di la Champions League africaine, imi ad d-tili temlilit i d-iteddun qrib, tura ad nuɣal ɣur-s. Ad neqqim kan takin i le PAC, donc le PAC, tin le Paradou, ad d-tili akka wen-id-nniɣ, d timlilit tis tlata n championnat de Ligue 1 di Lezzayer. Ad d-tili ɣef 8:30 n yiḍ deg unnar n Buluɣin, umi qqaren Ɛumar Ḥemmadi. Buluɣin, Bab Lwad, c'est presque la même chose. Bab Lwad anda qwan aṭas n Leqbayel-nneɣ iḥemmlen la JSK. Bla ccek ad ččaren tama n Paradou akked tin n la JSK. Donc, voilà, timlilit akini ad tt-isselḥu, neɣ les arbitres ad tt-isseḥlun, yiwen qqaren-as Arab, wayeḍ, Arab, c'est le principal, donc l'arbitre principal, ma d wis sin, neɣ les arbitres de touche, Ḥamlawi akked Kaci, Kaci. Ma d l'arbitre wis rebɛa, ur ttaḍsat ara, qqaren-as Ḥeddad. Mebla ccek. Qqaren-as Ḥeddad. Mebla ccek, mačči d Ḥeddad, mačči d Rebbuḥ, mačči d Ɛli Ḥeddad. Qqaren-as Ḥeddad, donc d netta i d quatrième arbitre. Akka i d-yeffeɣ, c'est une coïncidence, ɛla kulli ḥal. Voilà, d wakini ara yili. Ad d-nini kan, tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, imahat ad texdem une rencontre, match amical, i 3 ctember, mazal ur d-iban ara, ad nesteqsi justement la conférence de presse akini mi ara nerza dinna, ad nkonfirmi ma yella tili dɣa un match amical gar la JSK akked Lqebba, RSK. Donc, ass n 3 ctember, ad nesteqsi fell-as, akken teẓram, nniɣ-awen, bac ad theggi iman-is, ay xaṭer ad d-tili une trêve n lɛeb, ad ḥebsen lɛeb di septembre akini, alamma d ass n 10 septembre, donc tezmer ad trelâci l'équipe bac ad tkemmel le rythme-ines, niveau-ines, u ad d-tili temlilit gar-as akked Horoya de Conakry, la Guinée, yezmer lḥal 15 neɣ 16 neɣ 17 septembre. Ma d tuɣalin, ad tili ass n 27 neɣ 28 neɣ 29 di Conakry. Mazal yella ṭṭmeɛ imahat la CAF ad d-tefk l'homologation i unnar umenzu n novembre, bac la JSK ad telɛeb dakini. Ur neẓri ara, ar zdat ad d-iban imahat. Aṭas n wawal i d-yellan ussan-akini ɣef Ɛeddadi, ma yella suspendu neɣ xaṭi, meɛna ɛla ḥsab akken nwala nekkni di le compte rendu d-texdem la Ligue de football professionnel ɣef la réunion-ines, la réunion de la commission de discipline, ur d-tebdir ara, ur d-tuder ara isem n Ɛeddadi belli suspendu. La Ligue akini tenna-d kan belli la commission suspendu tarbaɛt n JSM Skikda pour un match à huis clos, pour envahissement de terrain. Suspendu l'entraîneur Crif Ouazzani akked le président n Busɛada. Donc, d aya i d-nufa, ur neẓra ansa d-yeffeɣ usali-akini, mais yezmer lḥal suspendu, imi nwala di yiwen l'entretien yexdem Crif Mellal d yiwen weɣmis, yenna-yak belli iratni ad iremplasi convenablement Ɛeddadi, d ayen i nettmenni, voilà. Donc, d wakini i d isallen i d-xeyyreɣ ad ten-id-awiɣ akkagi d'actualité, akka, neɣ le factuel, akken s-neqqar nekkni les journalistes, l'information factuelle, c'est-à-dire l'information yettazzalen, ur yettɣiman ara 2 swayeɛ mbeɛd, tezmer ad ibeddel ad tbeddel l'information. Donc, voilà, d wikini des informations i d-ḥawceɣ ɣef la JSK. Llan kra d aɛiwed i sen-id-nɛawed, mais c'est comme ça. Donc, tettagi la JSK i temlilit-agi-ines contre le Paradou AC. Le Paradou AC, donc, ara d-yilin ass n ssebt-agi-ni, 31, donc, 31 ɣuct, d ass aneggaru n wayyur-agi n ɣuct. Voilà, donc, d wakini. Umbeɛd, ad nuɣal, akken teẓram iḍelli, bdiɣ-d ttawiɣ-d awal ɣef Dali Racid, alɛab aqdim n JSK, anda wen-nniɣ ass-agi-ni mi d-xedmeɣ la bande-annonce, nniɣ-awen, wi d kunwi tzemrem ad d-tawim awal ɣef Dali Racid ma tessnem-t. Ma tebɣam diɣenni ad d-tawim ɣef alɛab nniḍen, nekkni akka d asawen tura, imi ara d-nawi akka ɣef kac ḥaǧa ɣef la JSK, chaque fois ad d-nesmekti ilɛaben n la JSK iqdimen, ay xaṭer widak-nni d ilɛaben dɣa i leɛben s wul i la JSK, ur lɛiben ara ɣef yidrimen, ur lɛiben ara ɣef wayen nniḍen, menɣir s wul-nsen ḥemmlen la JSK, leɛben armi dayen ɣlin, armi dayen ɣlin, qqimen i la JSK, ur beddlen ara timura, ur beddlen ara les. Donc, ilaq ad ten-id-nesmekti, xaṭer tura tbeddel la mentalité cwiya, awi-d sya, terreḍ sya, zzen sya, tawiḍ-d sya, i teswiɛt-nni xaṭi. Leɛben, rebbḥen, ttufraren-d, ssefraḥen-aɣ, ssefraḥen les générations-nneɣ, nekkni nefreḥ s la JSK, anda nruḥ JSK, JSK, c'est, donc, gar-asen Dali Racid, c'est un attaquant, un vrai attaquant, i d-ittawin les buts, mi ara yettiri, ḥader ballon ad iɛeddi, voilà. Donc, bɣiɣ ad t-id-nesmekti, Dali Racid, ilulen ass n 30 décembre 1947 di Bgayet, yelɛeb di la JSMB, umbeɛd di, amek i s-qqaren, di 73 d 74 i d-iruḥ ar dakini ɣer la JSK, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen, yeɛni ayen d-yenna netta s yiman-is, i d-yeḥka s yiman-is i yiwen uneɣmas dakini n Tizi Wezzu, Ǧaɛfer Cilab, i s-ixedmen très bel article ɣef winat le parcours-ines, deg-s i d-newwi le maximum d'informations akini. Dɣa ad sellimeɣ ɣef Ǧaɛfer, ixeddem, mi ara yexdem un travail, c'est un bon travail. Donc, yenna-yak d le président Ɛebduc i yerzan ɣur-s bac ad s-yini ad d-truḥeḍ ad tleɛbeḍ i la JSK, syin akkin ikcem-d ɣer la JSK, donc niqal yelɛeb Dali Racid JSMB di 64 armi d 72. Syin ikcem-d ɣer la JSK, yewweḍ-d kan parce que c'est un très grand joueur, un très grand monsieur. Yebda s le titre de champion de la JSK, dakini pratiquement 73 akked 74, yewwi les titres de champion. Umbeɛd ar zdat, yewwi la Coupe d'Algérie 1977, voilà, umbeɛd yeḥbes di 77, syin iruḥ syakini, yerna ikemmel yeqdec anda nniḍen, mais comme entraîneur joueur di Sidi Ɛic, voilà, umbeɛd il s'est installé en France, anda di Fransa yexdem restaurant en associé avec yiwen n uɣrib diɣenni. Syenna, malheureusement, yeḍra-yas un accident. Yeḍra-yas un accident, d ayen i t-iḍurren deg uqejjir-is. Yesɛedda aṭas n wagguren di sbiṭar, yexdem, ɛla ḥsab l'article-agi i d-yexdem Ǧaɛfer Cilab, waḥed xemsa les interventions chirurgicales. Umbeɛd akkin, ɛla kulli ḥal, tuɣal-as, xedmen-as un jubilé en 1993, d ayen i t-yessferḥen s waṭas, aṭas i d-yerzan, ama d icennayen, ama d ileɛɛaben. Voilà, xedmen-as jubilé 93, grâce à Meɛtub Lwennas, ɛla ḥsab akken i d-yenna, xas akkenni, umbeɛd Meɛtub Lwennas, imi iwala la caméra deg yiwet la télévision, ur s-yeɛǧib ara lḥal, iruḥ. Mais yenna-ak maɛlic, ur s-id-tuqiɛ ara ɣef wayakini. D acu i t-yesseḥzanen aṭas, imi yewweḍ leɛfu Rebbi mmi-s yiwen l'accident, en 1996, di Valence, mazal yesɛa mmi-s, imi qqaren Kamal, nettmenni-as teɣzi n leɛmer, am netta, am baba-s, Dali Racid, i ufin nettsellim aṭas, voilà. D waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ nekkini ɣef Dali Racid. Tura ad fetḥeɣ micro ouvert, ad fetḥeɣ lmikru anda tzemrem ad d-tessiwlem anda ma tellam. Voilà, normalement yefteḥ, tzemrem ad d-tessiwlem anda ma tellam, u ad d-tawim, ma tebɣam, ad d-tawim ɣef winat, wi d-issawlen, atan ikupi. Yessawel-d yiwen di Tizi Wezzu, yekupi à la dernière seconde, balak iseg yefteḥ kan le Viber. Tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, uqbel ad nɛeddi ɣer les informations nniḍen, les informations à caractère général nniḍen. Ad nsel i umezwaru i d-issawalen. Allô? Truḥ, iruḥ. Iruḥ, issawel-d, iruḥ. Voilà, donc, voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-neqqar, ama d la rencontre avec Paradou, ama d l'évocation des anciens joueurs n la JSK. Asawaḍ ɣur-wen, ur ẓriɣ ara ma yella un problème, il y a aucun problème. Normalement, yefteḥ le Viber, tzemrem ad d-tessiwlem. Allô, allô. Allô. Amek akka i Tizi Wezzu, ulac la connexion diri-tt, c'est pas possible. Allô, allô, tesɛiḍ la connexion diri-tt. Allô. Allô. Voilà. Donc, diri-tt la connexion-inek, voilà. Llan wid i d-ikecmen yid-neɣ. Snin-a kan, azul fell-awen akk akken ma tellam. Ḥakim Lunis, daymen d amezwaru, tu mérites une médaille, a Mass Ḥakim Lunis. Voilà. Umbeɛd, atan wwin-d akini, nnan-ak, yella diɣen Juba Bennan, yenna-d azul, a Dda Muḥend, azul, a Juba. Axel diɣenni, Axel, Lunis, Lunis Bessaïd yenna-d, c'est bien de parler sur les anciens joueurs. Voilà. Yella yiwen yettaru-aɣ-id, anwa i d-yessawalen? Azul, azul. Allô? Azul, lɛeslama. Lɛeslama-k, d acu t-yuɣen akka la connexion-inek? Labas, lḥemdullah. Atan ass-agi txedmeḍ la photo-nni-inek di Viber. Anɛam? Gerrez. Amek? D acu i d-tenniḍ? Allô, ad tesleḍ a Dda Belqa? Ad selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. D acu la photo? Awa tettruḥ la connexion. Eh? Cwiya. Ça va yaxi? Ça va, tettruḥ la connexion-inek. D acu tt-yuɣen akka kan? Ur neẓri ara. Truḥ tettuɣal. Am ufrux ifirelles. Am ufrux ifirelles. Maɛlic, atan teqqel-d tura, c'est bon. Amek ihi, d acu d le thème n wass-agi, d acu d Ass-agi, le thème tura akka d asawen, akka d asawen, mačči kan ass-akini. Ass-akini ad d-nawi ɣef la rencontre-akini contre Paradou, donc, di Buluɣin, Ɛumer Ḥemmadi. Mais en même temps, c'est l'occasion chaque fois ad d-nsawi ɣef, amek i s-qqaren, les anciens akini. Nekk ass-agi wwiɣ-d ɣef Dali Racid, azekka ad d-awiɣ imahat ɣef wayeḍ, ad ten-id-nesmekti, ad d-nsawi fell-asen, voilà. Ad ten-id-nesmekti, quand même, c'est de grands joueurs. Voilà, ils méritent ad ten-id-nfekker. Voilà. Waqila diri-s la connexion-inek, ad nɛeddi ar dakini, ar tama-yakini. Anwi d-issawalen syakini? Azul. Azul a Dda Muḥend. Azul. Azul akk wid yettwalin émission-agi. Azul, lɛeslama-k. Aniwa? Kini d Lyas, Lyas si Buɣni. Lyas di Buɣni, lɛeslama-k a Lyas. Amek i tettilim dinna a Lyas? Wellah ar aql-aɣ ça va. Yella ugeffur neɣ ulac? Ageffur non, ulac, wellah ar kukina ulac. Ah, bah, très bien, ihi. Walaɣ iḍelli la vidéo-nni-inek, teqqareḍ Tizi Uzzu wten waman xilla, dagini ulac. Wten, même ass-agi wten ǧwayt 11 akkenni, tewwet-d une averse akkenni, teǧhed mliḥ. Dagi wellah ma tella l'averse, ulac. Ah oui, eh ben. Wellah ma tella, Dda Muḥ. Eh ben, ugin waman ad qqaren ar udrar. Wellah d axeṣṣar, wellah d ṣṣeḥ. Voilà. Ncallah, ncallah. Ncallah ar zdat. Akka d-wten akka les jours akka plus tard. Ncallah, ncallah. Voilà. Amek? Aql-aɣ en direct tura, non? Aql-ak en direct, aql-ak en direct, a Lyas. Toujours ɣef les anciens joueurs. Non, tura nhedder-d ɣef les anciens joueurs, nekk wwiɣ-d ɣef Dali, kečč ma twalaḍ un ancien joueur tebɣiḍ ad t-id-tesmektiḍ, c'est l'occasion, hder-d fell-as. Ṣṣeḥ, bon, ur d-cfiɣ ara aṭas, aṭas, cfiɣ-d cwiya Ǧamal Mennad. Oui, oui, Ǧamal Mennad. Amek i s-id-tecfiḍ? Amek i s-id-tecfiḍ? Les années, en 95-nni, wala le match-nni, la finale de la Coupe des Coupes d'Afrique. Oui, oui. Champion, voilà, tinna. Yeɛǧeb-ak? Il a inscrit le but de la victoire, non? C'est lui. Oui, oui, oui. C'est lui qui a inscrit, ah, oui. Oui. U tḥemmleḍ Mennad deg zik, deg mi t-tessneḍ, neɣ amek? Ah, si zik ḥemmleɣ Ǧamal Mennad. Oui. C'est le match-nni, c'est-à-dire, c'est une découverte, une année découverte, Ǧamal Mennad. Oui, oui. Umbeɛd, avec la suite, umbeɛd, tabeɛ les informations fell-as. D'ailleurs, il a entraîné, isem-is, la JSM Béjaïa. Oui, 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 absolument. Isem-is, il a entraîné les derniers temps, qui ça fait واحد, en 2016, je pense, il a entraîné le MC Alger. Oui, oui. Le Mouloudia d'Alger. Oui, oui. Umbeɛd, netta, bon, il a eu des contacts syagi. Oui. C'est l'ancienne direction, d'ailleurs, il a eu des problèmes, kul ayen iwa d-yas. Oui, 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 oui. Iwa d-yas, iwa d-yas. Plusieurs fois contacté, iwa d-yas. D acu i tettwaliḍ deg-s akka comme personnalité, comme joueur, d acu i k-iɛeǧben deg-s? Il était un grand joueur. Du côté de la personnalité, c'est un homme de principe. Oui. Qqaren-as, bon, heddren fell-as, qqaren-as, c'est un bonhomme yeṭṭafaren idrimen, c'est un bonhomme yeṭṭafaren akka, bon, ur ixeddem ara. D lḥeqq-is, d lḥeqq-is. Wagi, c'est une personne derrière lui, il a une famille, il a une famille quand même, ilaq ad ixdem, ilaq ad, neɣ ala? Absolument. Absolument. D awal lɛali, je n'ai rien contre. Voilà, c'est un homme de principe, yebɣa ad ixdem avec l'ancienne direction-nni. Iwala leḥwayeǧ ça va pas, iwala la mauvaise gestion, iwala l'anarchie, iwala, iwa d-yas. Iwa d-yas, d lḥeqq-is, d lḥeqq-is. Ur yezmir ara ad ixdem avec un environnement sale. Diri-t, absolument. Hostile, ayen. D ṣṣeḥ. Ur yezmir ara ad d-yas ad ixdem, ad tjiri. Oui, oui, d awal lɛali. Akken ala, a Dda Muḥ. D awal lɛali. Bon, nekkini ur t-ssineɣ ara akka personnellement. Ur t-ssineɣ ara, ur k-skiddibeɣ ara. Nekkini, netta atan di Alger, yezdeɣ deg At Icraga. Oui, oui. Mais, d'après la carrière-ines, d'après, ttawin-t-id les émissions, ihedder-d, ttawin-t-id. Wid i t-issnen. C'est un principe. Ah oui. C'est un homme de principe. Absolument. D awal lɛali. Netta tura bac ad yexdem dans un environnement malsain, ccbiɛ Rebbi. Absolument. Ça marche pas avec, ça marche pas, ça marche pas. Bien sûr, bien sûr. Yesɛa lḥeqq. Kini wallah, j'aimerais bien ad d-yas tura, mi akka d-yusa akka Crif Mellal, j'aimerais bien ad d-yas, ad t-id-convoqué, peut-être, ad yexdem les catégories jeunes, BTS, neɣ, je sais pas. Voilà. Bah oui, il peut, bien sûr. Parce que j'en suis sûr, belli d lɛebd qui peut apporter un plus. Absolument. Oui, oui. Quel que soit l'entraîneur, neɣ, je sais pas, un dirigeant, neɣ, je sais pas. Il peut aider. C'est quelqu'un qui a normalement yexdem netta les stages comme entraîneur. Absolument. Oui, oui. Il a les diplômes, c'est ça, normalement, il peut apporter un plus. Absolument. Donc, j'aimerais bien, c'est ça, que la nouvelle direction. Espérons, espérons. Xas comme un dirigeant, il a. Absolument. Parce que c'est un excellent, c'est un type, c'est un homme de sérieux, c'est un homme qui bosse, ixeddem, d axeddam. Absolument. Nekkini, j'aimerais bien que ad yili akka tura dagi, di la nouvelle direction akka tura. Ncallah, ncallah, zdat ad d-yernu. Ncallah, ncallah. Mais les gens qui critiquent, wigad-agi critiquent akka, bɣan ad divisin les supporters, bɣan akka, oui, icebba-d Rebbi, c'est pas le moment. Absolument, la qara. Nekkni, je lance un appel pour les supporters-agi tura kan, pour s'unir autour de ce club-agi. Parce que le club-agi yesɛa aṭas n yiɛdawen. Oui, oui. C'est pas la peine d'entrer dans les détails. Non, faut pas provoquer derrière nous. Parce que atnan, les voyous n Tizi Ouzou, ils sont intouchables. Oui. Ils sont intouchables. C'est pas la peine, il a, c'est pas la peine de, voilà, voilà. C'est pas, de remuer un coup. Mais kini, bɣiɣ kan ad d-iniɣ i Leqbayel belli il faut s'unir. Il faut s'unir autour de ce club. Absolument. Ur bɣan ara la réussite i le club-agi. Oui. Aseggas iɛeddan nexdem une équipe, on a gagné une équipe quand même. Oui, oui, absolument. On a été vice-champion d'Algérie. Oui. Deuxième place. Absolument. Ur bɣan ara. Ur bɣan ara. Oui, absolument. Voilà. Crif Mellal yusa-d, il a professionnalisé quand même le club-agi, yewwi-d atni Jean-Yves Chayni, oui, comme un DTS, yewwi-d quand même Mouloud Aïboud comme un porte-parole du club, yewwi-d, isem-is, Kamal Marek, yewwi-d Aït Tahar, yewwi-d Omar Hamnad. Oui. À chaque, tous les matchs, ixeddem les hommages et les anciens joueurs. Oui. Widak-agi ur bɣan ara annect-agi. Oui. D annect-agi i ten-iqerḥen, ur bɣan ara annect-agi. Absolument. Tanemmirt-ik a Lyas, ad nɛeddi ar wiyaḍ, tella wid ibɣan ad d-siwlen. D'accord, a Dda Muḥend, bon, smeḥt-aneɣ kan, ma yella kra deg wacu neɣleḍ, d aya. Xaṭi, ur tenniḍ-d awal lɛali, y a pas de problème. Ad k-iniɣ bon courage a Dda Muḥend. Ah, merci. Anǧa kan widak ad d-siwlen daɣen. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, beslama. Merci, ṣaḥa. Ah, beslama. Ṣaḥa. Voilà. On a reçu le message, wara i d-yessiwlen. Azul. Azul. Azul, azul. Txedmeḍ-d un message, nniɣ-as akken ssiwleɣ. Azul, Muḥend Saɛid. Ça va, tjehdeḍ akkit. Aniwa, anwa i d-yessawalen? Nekkini ssawleɣ-ak déjà, Ḥamid seg Iferḥunen, un non-voyant. Voilà, ɛeslama-k a Ḥamid, ça va? Allah ibarek, ass-agi tewwiḍ-d amezruy, oui, les anciens joueurs. Oui. Nekkini, ma yehwa-yak, mačči d yiwen ujewwar akka i ṭṭafareɣ di lfenni. Oui. Yeɛni aṭas n les générations d-leḥqeɣ, comme les joueurs n la JSK. Akkagi, tura, zemreɣ ad d-awiɣ, balak, ad d-smektiɣ yiwen. Naɛam. Akka twalaḍ Lyas di Buɣni, yesmekta-d Jamal Mennad. Kečč smekti-yaɣ-id wayeḍ. Eh ben, ay d-smektiɣ, ma yak, aṭas i bɣiɣ akka ad d-smektiɣ. Oui. Xas ur ten-ssineɣ ara, bien sûr, akka leɛmer nehḍir yid-sen, acu, oui, c'est des joueurs que ṣṣeḥ mi yi-d-yenna ɣef Jamal Mennad, c'est un très bon joueur. Oui. Vraiment, l'un des avant-centres, non, des milieux de terrain, comme un arrière droit, un attaquant comme numéro 7, non, numéro 11, non, milieu de terrain. C'est un vraiment, je dirais, très, très bon joueur, très bonne qualité. Oui, oui. C'est un nom vaillant, mais Rachid Kara, parce que je suis mliḥ. Oui, oui. Surtout les doubles détentes, les doubles détentes. Oui, oui. La double détente immédiate, Jamal Mennad. Ah, oui. Voilà, ils sont sérieux, tout ça. Dali Rachid. Dali Rachid, c'est l'un des très, très bons avant-centres. Absolument. C'est à l'Algérie. Voilà. Par la JSK. Cfiɣ yiwet lḥaǧa, Dda Muḥend, c'est-à-dire, yiwen lweqt, mi tuɣa qqareɣ di Alger, oui, oui, il y avait le match Algérie RDA. Oui, oui. La RDA n yimir-nni, hein. L'Allemagne tis snat. Oui, oui. La RFA, c'est RDA. Oui, oui. Donc, il y avait un centre, Dali yuqem akkenni, donc, iḥuza la barre, donc, yesra, donc, yeffeɣ di la mi-temps. Oui. Et puis, diɣenna, taswiɛt, je pense, imir-nni baɛd, kan, il était l'un des meilleurs joueurs, twalaḍ, wwin-t netta akked Crif Suleyman, la Guinée, leɛben un tournoi, oui, oui, dans un tournoi, Crif Suleyman, c'est un joueur de Hafia Conakry. Oui, oui. Et c'était vraiment un très, très bon avant-centre. Il a beaucoup de qualités, et beaucoup de buts, type sérieux, xas wa tagrag, meskin, yeɛni, yehlek, yulwa. Meɛna, c'est un avant-centre, yeɛni, cfiɣ Ɛebderrezzaq Zwawi, yeqqar-as Dali Dwali. Oui. Comme ixeddem aspikir de la télévision, Dali Dwali. C'est vraiment un très bon avant-centre i tesɛa tmurt n Lezzayer, i d-iruḥen à la JSK, comme Baylac, comme, oui, il y a beaucoup d'avant-centres. Nekkini mi hwa-k, aṭas akka les générations, leḥqeɣ les joueurs de la JSK, oui, oui. Ama d milieu de terrain, ama les attaquants, ama d, il possède beaucoup, ama Ɛennan, fell-as yeɛfu Rebbi. Absolument. Cfiɣ ass-a, asmi i yemarki le but libérateur, heureusement, ad iniɣ, contre Boufarik, un coup franc. Am ass-a, d'ailleurs, la JSK, c'est très, très meẓẓiyeɣ mliḥ. D'ailleurs, tuli-d la JSK, tt-id-yessulin, c'est le coup franc i yemarki Ɛennan Mustafa, ad fell-as yeɛfu Rebbi, l'un des meilleurs six. Oui, oui. Zemreɣ ad k-iniɣ, vraiment, c'est un type, c'est un joueur très, très sérieux, c'est un joueur, zemreɣ ad k-iniɣ, ma ak-iṭṭef yiwen akka gma, ma ara iɛass yiwen, yuɛer ad iḥerrek, yuɛer ad iḥerrek, deg unnar akken s-ihwa, aṭas i d-mmeslayen fell-as, yeɛni, Absolument. Voilà, il y a beaucoup de choses, zemreɣ ad k-id-iniɣ, les gardiens. Ah, les gardiens, quoi. Nesɛa Ṭahir, nesɛa Serbaḥ. Nesɛa Ɛmara, Serbaḥ, Ɛmara. Tal, oui. Ḥarb. Ḥarb, oui. Oui. Yeɛni, il y a beaucoup, beaucoup de gardiens, les deux, les arrières latéraux. Oui. Très bons arrières latéraux. Ama d Sadmi, ama d Buzar, ama d Raḥmuni, Mengelti. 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 On a vraiment des très, très bons avant, les arrières latéraux. Oui, Adɣiɣ, Larbas. Ṣaleḥ Larbaz. Aql-i, je suis un non-voyant. Oui. Ur ufiɣ ara. Tura, yeɛni, akkagi yiwen ad ɣiɣ, Oui, oui. Procède vraiment, di lweqt-nni yezmer ad ilɛeb n'importe quelle équipe, ama d PSG, neɣ d Real de Madrid, neɣ d, yeɛni, les équipes timeqqranin, ar iḍ-a, jusqu'à ar iḍ-a, ur nufi ara yiwen di la JSK neɣ di l'Algérie. Nekkini, après, Miloud Hadfi, leḥqeɣ-t-id. Oui. Ur ufiɣ ara, yeɛni, Amek telliḍ, justement, ini-d kan, amek telliḍ non-voyant, amek i tettimajiniḍ l'équipe la JSK? Amek i tt-tḥemmleḍ? Teẓriḍ acuɣer, a Dda Muḥend, teẓriḍ belli, semmeḥ-iyi kan ma ɛeṭṭleɣ timesliwt. Maɛlic, xaṭi, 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 hḍer, hḍer, hḍer kan, ṣṣut ɣur-k. C'est intéressant ayen i d-teqqareḍ. C'est bien de le savoir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Lliɣ, waqila, waḥed 6 ans ayagi, neɣ, di la Coupe du Monde, mačči, tella Brésil, la Coupe du Monde, tella di Brésil. Le gouvernement brésilien, oui, yeṭṭef les non-voyants, yesseḥfaḍ-asen amek, yeqqar-asen-d, sṭerǧmen-asen-d amek zeɛma, amek atan lbalu, amek, oui, oui, anda yella, wihin, nekkni justement, oui, nekkni xir n wannect-agi, nekkni nesɛa xir n wannect-agi. Voilà. Efk-aɣ sujet, yeɛni, très vaste, ak-t-id-fkeɣ, nekkni, deg ixeddmen les speakers-nneɣ zik. Il y a peu de moyens, d ṣṣeḥ, mačči am tura. Oui, oui. Mais, nniɣ, ad k-rren am akken teẓẓareḍ s wallen-ik, tettwaliḍ le match s wallen-ik, ilaq daɣen ad tesɛuḍ imagination-inek. Ad tesɛuḍ imagination. Yeɛni, teẓram acu d Ṭariq? Oui, oui, terḥem Rebbi, la chaîne 3. Voilà. Iɣenna même Meɛtub fell-as. Am akken aql-ik tẓerreḍ. Muḥemmed Ḥbucin. Hacmi Ḥmed Taẓer fell-as yeɛfu Rebbi. Oui, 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 oui. Il y a beaucoup de, Qwan. Muḥemmed, il y a beaucoup de, truḥeḍ ɣer berra, un exemple, ma yedreporti un match, ma le championnat de France, oui, c'est Jacques Van Damme, ay d-reporté PSG Saint-Étienne, PSG Lille, neɣ et tout ça. Ziɣ ad k-yessekcem di lɛebd-is, akkagi, ad k-yessekcem di l'imagination-inek, am akken tẓerreḍ. Il y a des speakers, non? Il y a des speakers. La manière de présenter ayen le match-nni, keččini xas ur tettwaliḍ ara, tettimajiniḍ iruḥ uballon, ayen, c'est formidable. Isem-is, la ligne de corner, keččini déjà ad tiliḍ tessneḍ acu la ligne de corner, acu le hors-jeu, acu le hors-jeu, la défense en ligne, annect-agi merra, ça donne, ma hwa-yak, une imagination de, yeɛni n bnadem, n lɛebd, i wakken ad ixdem d acu-t waya, d acu-t waya, d acu-t waya. Et le speaker, ma k-d-nniɣ, ttɛawanen. Absolument. Il y a beaucoup de, yeɛni, de speakers, ttɛawanen. La yekra xaṭer, ad teqqleḍ le match, ur tfehmeḍ ara acemma. Mais il y a des spectateurs, des speakers, ay d-yennan ṣṣeḥ, c'est magnifique, ad tselleḍ. Nekkni ma sṭerǧmen-aɣ-d, soit di Lalman neɣ di Lbrizil, neɣ ma akka xeddmen, axaṭer il y a des trucs xeddmen-t. Mais nekkni, s wacu i nettwali, qqareɣ, as Jacques Van Damme di Fransa, ẓriɣ belli akir daxel n lmatch-nni, ad tkecmeḍ daxel-is, am akken aql-ik daxel n stade, les actions, d acu les actions, anda la balle, attan di milieu de terrain. C'est pour ça. Nekkini, exemple, ɣer ḥefḍeɣ les tactiques, le 4-3-3, ay d-yenna yiwen, amek ilaq ad leɛben, asma voilà, amek ilaq ad d-yekcem wagi, d acu, Annect-agi merra c'est une expérience. Voilà. Voilà, c'est formidable, c'est formidable, d lɛali. Non, on a vu que, Dda Muḥend, j'ai vu que beaucoup, ur diɣen nekkni nleɛɛeb ciṭuḥ lballon, nleɛɛeb ciṭuḥ lfutbol, xas c'est des non-voyants, nleɛɛeb lfutbol. Ah, c'est bien, là, c'est bien. Ad wen-yefk Rebbi lkuraj, afud igerrzen. Et il faut continuer. Anɛam? Il faut continuer, akka, ad tḥemmleḍ lfutbol, ad tḥemmleḍ ayen tebɣiḍ. Il faut continuer. Ah, bien sûr, bien sûr. Kina ṣaḥ, avec l'âge de 14, ça fait longtemps. Comme Tahir, Zeɣdud, les Berkani, les Lqudi, Wahabi, Koufi, Voilà. Dardar, Rid. Tḥefḍeḍ-ten akk. Tḥefḍeḍ akk l'équipe, ah? Ah, meqqret l'équipe, meqqret l'équipe. Karmani, Yusfi, Mḥeddin Xalef, j'étais très, très jeune, je pense, 2000. Voilà, non? Ah oui. Ah, c'est formidable. C'est formidable, là, là. Merci a Ḥamid, tanemmirt i kemm i d-tekkiḍ yid-neɣ. Tuɣal-d akka i tikkelt ar tayeḍ, tuɣal-d ad ɣ-d-tawiḍ kra, ad ɣ-d-teḥkuḍ akka ɣef le passé. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Ḥamid. Merci. Rḥed Busa, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt-ik. Merci, donc, d Ḥamid deg Ferḥunen i ɣ-d-issawlen, iḥemmel lfutbol, voilà, yecfa f la JSK n zik, yecfa amek akk i leḥḥunt tlufa. Asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ dakini, jid kan, mazal ur yeḥbis ara, aniwa Naṣer yebɣa ad d-issiwel, ad t-nwali, ad nwali Naṣer. Azul, azul. Azul. D acu i tt-yuɣen akka la connexion-nwen ass-agi neɣ inu? Yalla. D ageffur-agi yerwin ddeɛwa. Ah, wa, wa, wa. Eh oui. Ça va, ihi. Ça va, i kečči, ça va. Aniwa? Waḍiyen. Aniwa? Xaled seg Waḍiyen. Xaled deg Waḍiyen. Lɛeslama-k a Xaled. Ça va? Bɣiɣ ad xedmeɣ kan deux interventions ɣef le match akka d-iteddun. Oui, oui. Paradou. Paradou, ad nemmeslay ɣef les anciens joueurs. Oui, oui, oui. Asawaḍ ɣur-k. Tura, le match-agi n Paradou, tura nwala Paradou, il a perdu deux matchs à lui. Oui. Ça veut pas dire faible. Oui. Voilà. Oui, oui. Rebbi, zemren ad xedmen attention, ad qerɛen iman-nsen, parce que akka tura JSK ixuṣṣ di la défense. Oui. Lɛali, di la défense. Oui. C'est mon avis, là, nekkini, neẓra amek, kul ma nettwakna, c'est mon avis. Oui, oui, c'est normal. Telha di l'attaque, telha di milieu, mais la défense, a ɛemmi Muḥ, ur ẓriɣ ara, ad d-telha cwiya seg wass-agi, ur ẓriɣ ara amek d-ufan ara le repère, neɣ. Ah oui. Parce que le Paradou, mačči d l'équipe n useggas iɛeddan. Oui. Cwiya. Mais il a joué contre le Mouloudia JBN, la partie, ils ont bien joué. Oui. Mliḥ, mliḥ, tout, mais akka, mais toujours faire attention. Oui. Xaṭer mi ad ḍerban Lmerrix, ad teṭṭafeḍ ul-ik. Oui. Ad télévision, ad taxed terbeḥ, maɛlic. Oui. D ṣṣeḥ. Tura, la défense, yeɛni, ur ẓriɣ ara amek, normalement, ẓran Ligue des Régions, flan-aɣ di ccɣel-agi, llan des techniciens, ils sont tout prêts, normalement. Oui. Ah bah, tura azekka ad yexdem conférence de presse, winna, amek i s-qqaren, Velud, d netta akka i d-iǧawben, ad t-nesteqsi ɣef la défense, est-ce que ça s'améliore, amek? Xas, yeɛni, il va pas dévoiler les cartes-ines, hein, tessnem les entraîneurs tura tteffaren le jeu-nsen, parce que tura ce n'est plus le jeu, le football-nni n zik, anda ad tawiḍ tarbaɛt-ik, c'est l'intelligence des joueurs, avec une tactique kan akka globale, umbeɛd on laisse au hasard faire les choses. Tura, c'est des calculs, ad twaliḍ même des joueurs, tiswiɛt ticki rebḥen pour éviter ad sen-id-égalisin, ad ɣellin ar lqaɛa, pour perdre du temps, pour amener l'équipe adverse, ma yella teḥma, ad tt-ssisemḍen. C'est des tactiques d'anti-jeu, lḥaqiqa, hein. Mais kul yiwen yetteffer le jeu-ines, voilà. Meɛna nekkini, semmeḥ-iyi, yeɛni, Muḥ, nekkini akka ssneɣ l'entraîneur acu. Hein? Meɛna, c'est un joueur, d ajoueur, awal sur le terrain, mačči l'entraîneur, xas iẓra les joueurs amek llan. Mais l'adversaire nniḍen amek yenna winna. Neɣ ala? Nekkni tura, zik, tesɛiḍ une équipe, elle est forte, awi-as-id win k-iɛeǧben, ad terbeḥ, ad terbeḥ. JSK zik akkagi. Ur tteffren ara le jeu-nsen. Xeddmen les entraînements en présence du public u kullec. Hein? Yella yiwen, maɛlic ad t-id-nini, dqiqa kan, c'est une minute. Ur d-qqar ara kan yir awal. Ah, ya, mačči d aya, Mi Muḥ. Eh, d aya i k-id. Non, ara-yi-d, bac ad tfehmeḍ kan, même wid i d-isellen. Parce que llan wid yettwalin tadwilt-nneɣ en famille, ar le téléviseur, sur YouTube, et cetera. Voilà, donc ilaq ad ten-nqader. Hada ma kan. Nniɣ-ak, zik, yella yiwen yeqqel. Yeffeɣ-as-d lmelk. Yenna-yas: "Acu n ssuma-inek?" Yenna-yas: "Ayen tenniḍ ad k-id-qebleɣ." Yenna-yas: "Ayen terḍiḍ." Yenna-yas lmelk-nni: "Wagi d lḥaǧa ur zmireɣ ara." Yenna-yas: "Ma ayen nniḍen ad k-id-xedmeɣ." Oui. Yenna-yas: "Ihi, ad nerbeḥ JSK, ad nerbeḥ JSK ssmana-agi." Yenna-yas: "Ad ak-d-rreɣ yemma-k." Ça veut dire, yemma-s i yesɛan ad tt-id-yerr, wala meqqel ad terbeḥ JSK. Oui, enfin. Mi k-id-nniḍ ɣef JSK zik. Oui, oui. Ça veut dire, tura contre le Paradou. Oui. Le Paradou, ilaq ad ilin, yerna ad ak-d-iniɣ daɣen, pour ad récupérer cwiya les supporters, parce que ad twaliḍ, ciṭṭaḥ problème, les supporters, pour régler le problème, il est poste. Non, parce que je pense pas qu'il y a grand chose, neɣ ala? Neɣ ala? Ulac, yeɛni, un grand problème bac ad tilin les supporters neɣ ala? Amek? Ak ulac un grand problème bac ur ttasen ara les supporters, neɣ ur d-keččmen ara. Non, normalement, ad ruḥen ad walin le match normal, il y a aucun problème. Il y a aucun problème. Bac ur ttruḥun ara les supporters, neɣ ad rekben, neɣ ad, non. Ur fhimeɣ ara d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Nniɣ-ak, ulac, ur yelli ara problème meqqren bac ur ttruḥun ara les supporters, neɣ ad regmen les supporters di lestad. Ur ilaq ara, ur ilaq ara, ilaq ad tɛelmen imdanen. Tura wakken, il faut faire des campagnes. Ilaq nekkni ad nehder, kunwi ad thedrem, wa ad ihder i wa, wa ad ikonsi wa, belli nekkni ilaq nekkni, la JSK, imi ara d-nini akka, ça ne veut pas dire nmal les dirigeants, ma yella ur xdimen ara lxedma-nsen, neɣ xaṭi. Nekkni nebɣa l'équipe-nneɣ, ma tettqellibeḍ l'équipe-inek, la JSK, ad tili championne, ad tili c'est la meilleure, et cetera. Ilaq ula d nekkni, en tant que supporter, en tant qu'animateur, ilaq ula d nekkni ad nili meilleur en matière d'esprit sportif. Tfehmeḍ amek? Tarbaɛt terbeḥ contre une autre équipe qu'elle reçoit. Bravo, texser, il faut applaudir le vainqueur. Il faut, ur ilaq ara ad nettneɛɛil, akka ttneɛɛil n kra, ad tuɣam, ur ilaq ara. Ana suref-iyi kan, aseggas iɛeddan, l'année passée, acḥal i terbeḥ texser di zewǧ, acḥal zik di stade n premier novembre. Et ça s'est bien passé. D'ailleurs, imi tfuk l'aller, imi tfuk la période des matchs, l'aller, le heddaf, xedmen une cérémonie, et cetera, c'est la fin de l'année. Fkan-as pour les supporters la JSK, fkan-asen ayen, le titre de meilleur supporter de l'année. C'est comme ça. Acuɣef? Parce que L'atmosphère, elle était bon enfant. Ttruḥun-d imdanen, ttruḥun-d s twaculin, ur d-ḍran akk. Oui, aucun incident. La tettwaliḍ lɣaci, yeqwa lɣaci di le stade, c'est vraiment exceptionnel. Jamais nwala un incident, am tineggura, tineggura complètement. Ibdan ttuɣalen-d les incidents, nwala yiwen ubrid akken un incident, i le virage-nni, donc uzzlen, llan wid ixelɛen, llan wid yuqmen, bien sûr, mbeɛd imi ara walin, imi ara les supporters, imi ara truḥeḍ ɣer le stade, umbeɛd ad twaliḍ un mouvement de foule akken yeḍra, ad k-id-zeggren, ad k-id-uqmen, ma yella ur tezmireḍ ara, ma tewwiḍ-d mmi-k, neɣ yella wi d-iddan yid-k yeḍɛef, neɣ ayennat, c'est bien sûr, ad tkukruḍ, ad tkukruḍ, ad tuɣaleḍ, ad tiniḍ nekkini ma ur teqqim ara tranquille akkagi, winnat, ad tkukruḍ, ad tuɣaleḍ. Tura, Ɛli Muḥ, tqerreb cwiya, ma ulac uɣilif ad d-tiniḍ acu yellan. Tura armi truḥun ar les supporters, c'est ça le problème. Ur d-ufiɣ ara qelbeɣ akk, Ɛli Muḥ. Non, tura rajit, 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 il ne faut pas ad nexẓer ar le match-agi iɛeddan, ah. Le match-agi iɛeddan i leɛben contre Biskra dakini, ça ne doit pas être un repère. Acuɣef? Aṭas les raisons, aṭas les raisons qui ont fait que le stade ur yeččur ara akka am zik. Akka, nezmer ad d-nadder mačči d yiwet. Tamezwarut d anebdu, d anebdu aṭas i yettruḥun ar lebḥer, ad d-yaweḍ tameddit. Eǧǧ-iyi ad fakeɣ lhedra, eǧǧ-iyi ad fakeɣ lhedra. D anebdu, tameddit n wass, yeqqel-d tameddit n wass, ad iruḥ ad ireyyeḥ deg uxxam, i axir, yeẓra imahat le match il va être télévisé, il préfère ad iruḥ ar winnat, au lieu ad iruḥ ar stade. Akka, tis snat, ɣef 9 n yiḍ i iɛedda le match, ɣef 9 n yiḍ, llan wid yellan i temdint n Tizi Uzzu, llan kra n wikini iruḥen ar la plage, mbeɛd qqlen, llan wiyiḍ balak wwin les vacances, atnad i la Tunisie neɣ i Fransa, et cetera, et cetera. Il faut pas oublier, on est le mois d'août. Ar tura mazal le mois d'août. Plus, llan wid yellan deg idurar, deg idurar d timeɣriwin, d tifaskiwin, takit, aṭas i yeṭṭef lḥal, plus, ad d-rnuɣ ussan-nni, tagi n Biskra, il y a eu times, times i tudrin, tekker-d tmes i tudrin, il y a beaucoup, aṭas n tudrin mobilisent les jeunes-nsen, nnan-as ad teqqimem, ad tɛassem, on sait jamais. Ama ad ɛassen ɣef tudrin-nsen, ama ɣef tudrin n lǧiran-nsen. Parce que il y a une solidarité. Ma tekker tmes, ad truḥ ad d-tekcem tmes ar taddart. Bon, ils préfèrent ad qqimen akken solidaires, mobilisés dinna, wiyaḍ ad d-ṣubben ar Tizi Uzzu ad walin le match. Voilà. Donc, c'est que les raisons i yeǧǧan ur yeqwa ara lɣaci dihin, le stade. Tura d ayagi nebɣa ma ad tfehmeḍ akka. Xaṭer, semmeḥ-iyi kan dqiqa kan, Ɛmi Muḥ, xaṭer ɣer deg journal, nnan-ak belli il faut réconcilier avec les supporters. Et bien sûr, il faut qu'ils se réconcilient. Amek, acu, ça veut dire, tella lḥaǧa ma réconcilier. Et bien sûr, il faut qu'ils se, nekkini, à mon avis, ilaq Crif Mellal, neɣ la direction de la JSK, c'est pas uniquement Crif Mellal, toute la direction, ilaq ad xeẓren, ilaq ad xeẓren amek ils vont capitaliser wiki akkit i yebɣan, i iḥemmlen la JSK, xas ur ttemsefhamen ara yid-sen. Amek ad sen-xedmen des voies de communication yid-sen, anda zemren ad ten-ɛiwnen pour encadrer, ad encadren les supporters. Imara ticki ad tesɛuḍ des interlocuteurs, ad encadren les supporters, anda ad ten-t'intéresser bac ad qeɛden bien le public, i d acu i tebɣiḍ nniḍen? Mais ma yella ad ten-tinyuriḍ, y compris les pages Facebook akini. Ssneɣ yiwet la page Facebook, nnan-ak d acu i xeddmen nutni, ttorganizin les supporters s la page Facebook-nni, ttluwin-d, amek i s-qqaren, des minibus, ttawin les supporters, anda ara truḥ tleɛɛeb la JSK, xedmen s winat en privé, ceyyɛen message, uḥwaǧeɣ ad dduɣ ɣer umkan flan, ad s-id-réservin atiki, ad s-id-réservin kullec, wa t-awin, wa t-id-rren. Maɛlic ad rebḥen, tura ma yella ad rebḥen ciṭuḥ n yidrimen, ɛni l'essentiel, ils rendent service au club, indirectement. Kečč le club ad txeẓreḍ kan lfayda-k d acu-tt. Lfayda-k ad twaliḍ kecmen-d imdanen ar dakini, ruḥen-d, ččuren le stade, xellṣen les tickets-nsen, donc ad d-kecmen yidrimen i la JSK, u tilufa ttɛeddayent akken iwata. D wagi i d l'intérêt. Le reste nniḍen akkit, les luttes intestines sya u sya akkit, ur ttxeẓẓiren ara ɣur-sen. Tura, mi Muḥ, tefkiḍ-id dagi, les solutions i d-tefkiḍ. Tura, kini fkiɣ-d, ma acu problème i yellan? Amek ulac problème? Ihi dayen ihi, ad teqqim akka ulac ihi, ad tkemmel ad nerǧu lmatch-agi. Ad t-iqqaren, ncallah ad terbeḥ. Ad tkemmel ar zdat, ad tdimari, ad texdem un bon démarrage. Ncallah, ncallah. Tura le prochain match, ur ẓriɣ ara anwa le match, umbeɛd Paradou ad telɛeb contre Clef, di Clef. Donc, ad truḥ ar Clef. Deux matchs à l'extérieur. Voilà. Donc, mazal yebɛed bac ad nwali la JSK dakini, wala ad tt-ncedhi. D'autant plus que la Coupe d'Afrique, enfin, la Champions League africaine, aki diɣenni, il n'est pas sûr belli ad telɛeb la JSK le 1er novembre, Tizi Ouzou. Axaṭer le stade mazal il n'est pas homologué par la CAF. Donc, voilà, aṭas iɛekkiren. Mais maɛlic, ncallah, ciṭuḥ, ciṭuḥ, kulci ad yuɣal, kulci ad yuɣal ar ubrid. Tanemmirt-ik, nessaweḍ 14 dqayeq. Tenniḍ-d nniɣ. Aya, lmuxaṭer n kimera les anciens joueurs. Abrid nniḍen, abrid nniḍen. Aṭas i nehder, tezziḍ ɣef winna, dayen, llan wid ad d-siwlen. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, aṭas i d-issawalen. Aya, répondez. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, slama. Voilà. Anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen daki? Aql-i uɣaleɣ-d, uɣaleɣ-d. Aniwa? Ilyas, Ilyas Sibuni. Imi Ilyas, tewwiḍ-d lḥeqq-ik neɣ xaṭi? Welleh mazal ur d-kkseɣ acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ɣiwel a Lyas, llan wid i d-issawalen nniḍen, ttraǧun dihina. Aya, ma yella mazal. Wallah, aṭas i yettraǧun dihina, a Lyas. Wallah, atan ttwaliɣ yiwen dihina, deg ṣṣbeḥ yessawal-d, ur ẓriɣ ara aniwa, deg ṣṣbeḥ yessawal-d, il faut qu'on passe ar wiyaḍ. Voilà. Maɛlic, maɛlic, a Dda Muḥend. Uɣal-d azekka, uɣal-d azekka. Ad ken-iɛin Rebbi. Allez, bonne soirée. Tanemmirt-ik a Lyas. Ṣaḥit, ṣaḥ. Allez, bslama. Alors, wid i d-issawalen, allez-y. Naṣer, Naṣer. Ala, slam-ak a Naṣer. Azul, Dda Muḥ, mselxir imsefliden. Mselxir, la slam-ak. Ça va? Mselxir fell-awen akk. Mselxir, la slama. Allah yesselmek. Amek? A Dda Muḥ, acu ad d-iniɣ, nekk ad hedreɣ kan ass-agi ciṭuḥ ɣef Paradou, ma les anciens joueurs-nni, Allah ɣaleb, c'est dommage. Wallah. C'est quelques clichés kan akka, je peux pas, yeɛni, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ lḥaǧa i ur ssineɣ ara nekkini. Ouais, ouais, yeɛni, c'est des clichés. Bon, j'ai un peu plus de cinquantaine, zemreɣ ara ad cfuɣ akk, Ouais, ouais, il y a plus anciens, oui. Voilà, voilà. Yeɛni, sɛiɣ kan quelques clichés, mais sans plus, akka neqqar. Absolument. D awal lɛali, maɛlic. D acu ara d-tiniḍ aya ɣef Paradou, ɣef... Acu ara d-iniɣ, bon, ɣef Paradou, a Dda Muḥ, bon, Paradou, il faut se méfier de Paradou. Parce que c'est des jeunes joueurs qui pratiquent du bon football. Akka dina i nettwakellex, ilin des matchs, ad ten-nerbeḥ, ad ten-nerbeḥ, ad ten-nerbeḥ. En plus, neččur le stade Boulogne, Ɛmar Ḥemmadi, à la fin de compte, voilà, wten-aɣ sin. Oui. Nruḥ-d akkenni, Oui, oui. Nṭerwec akk. 2-0, oui, oui. Et voilà. Tella temsalt nniḍen diɣen, bɣiɣ ad d-iniɣ, bon, Paradou, ilindi, mačči Paradou seg wass-agi. Wagi, ad d-iniɣ, je suis d'accord deg wannect-agi, nekk nekkini, parce que, bon, le meilleur buteur-nni-nsen, ad ten-zenzen seg wass-agi, nekk, Oui. ceggɛen-t à l'étranger. Oui, oui. Alors, c'est vrai, rnan sulin-d akkagi quelques joueurs, mais akken qqar Alger, ma nḥeqrhomx. Oui. C'est des joueurs, yeɛni, sɛan ul, leɛben mliḥ football, ssnen ad lḥun aballon-nsen, Oui. Yeɛni, malgré tout, Acu nekkni diɣen, ad d-nini d la JSK, je suis d'accord, mais il faut se méfier a Dda Muḥ, parce que akken qqaren nekkni Alger, lɛud li tḥeqqreḍ yeɛmi-k. Lɛud i wara tḥeqqreḍ, d win ara k-yessufrin ciṭuḥ. Alors, il vaut mieux ad nsers aballon, c'est dommage lɛeddad i yelɛeb ara. Oui, oui. Tant pis pour nous, mais la JSK mačči d lɛeddadi, c'est un groupe. Ncallah, ncallah, wiyaḍ ad sersen iqejjaren-nsen ar lqaɛa, ad lɛeben aballon. Nekkni ad nili dinna, yeɛni, à partir de maintenant, ad k-tt-id-iniɣ, ass-nni, din ass n ssebt, din ara iliɣ, di Ɛumer Ḥemmadi, ad awiɣ arraw-iw, ad ruḥeɣ ad nɛeẓẓer dinna. Ma yekteb Sidi Ṛebbi, ncallah, ad k-id-ceggɛeɣ quelques photos. Siwel-aɣ-id, ma tzemreḍ ad ɣ-id-tessiwleḍ ciṭuḥ tinna. Siwel-aɣ-id, siwel-aɣ-id pendant un, parce que balak ad nexdem l'émission. Ma tella la ligne libre, ncallah, ar ɣur-k, ad k-id-siwleɣ. C'est possible, ma d lazem ad qqimeɣ la cam, ma tɛedda-d la cam, ma tili l'internet telha. Ad xedmeɣ système winat. Ad siliɣ ma llan akka di deux neɣ trois supporters, ncallah, lɛali, ad sen-iniɣ ad d-fken awal-nsen, neɣ ad ten-isɛeddi, ncallah, lɛibad lɛali, ncallah. Ncallah kan ad nerbeḥ. Nekkini, j'espère bien, il faut kan nerbeḥ déjà. Lemmer ad waliɣ la JSK useggas-agi, yeɛni le début-ines, amek i d-tewwi le match nul, Lmilaḥ, rnu nerbeḥ Lmerrix. Après, enfin, nerbeḥ Beskra akked Lmerrix. Amek i nexdem le retour-agi Lmerrix? Yeɛni, j'ai un espoir. C'est vrai belli nettuɣal. Ẓriɣ nekkini, je préfère. Akken qqaren, yella yiwen l'entraîneur, il est connu, yeɛni l'Europe, yeqqar-as nekkini, je préfère ad xesreɣ 5-4, mieux qu'ad xesreɣ 1-0. Alors, ce qui fait, c'est-à-dire, ma texser 5-4, c'est-à-dire, l'équipe-ik attan tleɛɛeb, tleɛɛeb, tettmarki, Allah ɣaleb, après, c'est la chance i yewten, yeɛni, l'adversaire markan nutni xemsa, kečč markiḍ rebɛa. Mais ad nexser 1-0, c'est-à-dire, nekkni, malgré tout, ayen nexdem, ulaḥ d acu nexdem. Ncallah, nniɣ-ak-id, ad nexdem lḥaǧa. Nekkini, ad xedmeɣ un appel i les supporters n Alger. Ad sen-iniɣ, ncallah ad d-ruḥem. Un billet, c'est à 400 dinars. 400 dinars, c'est rien du tout. Tzemrem ad tɛeddem une bonne soirée i Ɛumer Ḥemmadi. Ad neččar le stade-nni. Ncallah. Ncallah, diɣen taddart n ciṭuḥ ad ṣubben wigi n Tizi Uzzu akk ukarn-agi-inek. Akked nekkni, ncallah ad neččar le stade-nni, ad nɛiwen la JSK. Ad ɣ-id-rnu diɣen les 3 points, toujours ad neqqim, netta d l'équipe-agi, yeɛni ad neqqim toujours avec les premiers, les premiers, la première place, tout ça. D ayen kan ad d-iniɣ. Ncallah, diɣen bɣiɣ, entre parenthèses, a Dda Muḥ. Oui, oui. Ad d-iniɣ i lɣaci-agi-inek, i leɛnaya-nwen, bon, wigi-inek i iɣelqen iberdan. Oui. Qrib ar iḍelli nsufri a Dda Muḥ s warraw-iw. Walaɣ lɣaci, nekkini, bon, j'étais équipé dans la voiture, yeɛni, y a pas de problème. Acu leɛnaya-k, yefriḥa, yefriḥa. Almi serwlen-aɣ i iǧadarmiyen ɣef Lqahira. Nsufri akk abrid-nni. Neqqim, ɛeddan 3 swayeɛ. Yefriḥa, i wakken ad naweḍ ɣer Lqahira. Ayɣer tɣelqem iberdan? D cceɛb kan i iḍeṭṭren. D ṣṣeḥ, d awal. Wigi-inek, yeɛni, i yeṭṭfen imukan, yeɛni, ulaḥ d acu, yeɛni, ulaḥ d acu txedmem, d cceɛb kan, d aẓawali kan i iḍeṭṭren. Des gens raṭin les vols-nsen, sakit. Après, ruḥen ad aɣen les billets. Ur d-ufan ara les billets, les places complètes. Alors, mačči akka-agi-inek, ay aytmaten, d cceɛb-agi-inek i iḍeṭṭren, d aytmaten-nwen, d ikuzan-nwen i iḍeṭṭren, ad tɣelqem iberdan, ad txedmem ayen ilaq ara. La, ma ilaq, la, ma ilaq. Ṣubbeɣ kan a Dda Muḥ Alger, i leɛnaya-k, i 12, almi 6 tmeddit, yeɛni, ad d-ffɣeɣ, ad d-wwḍeɣ Alger, c'est pas normal, a Dda Muḥ. Bien sûr que c'est pas normal. Nekkini, je l'ai toujours dénoncé, wakini. Wid igezzmen iberdan, wid igezzmen iberdan, yugi-t Rebbi, yugi-t leɛqel. Win akk ara yi-d-inin nekk ur ttamneɣ ara yiwen ad iyi va me convaincre belli gezzem f ubrid d lḥeqq. Ur ẓriɣ ara amek ad as-gezmeɣ yiwen, ur s-xdimeɣ, ur yi-xdim, ad s-gezmeɣ abrid bac ad d-awiɣ lḥeqq-iw, ataya d lḥeqq, s lḥeqq i gezmeɣ abrid. Amek dakini, amek i ttleḥḥun leɛqul n yemdanen? Yugi-t Ṛebbi, yugi-t leɛqel. Leɛqel n ṣṣeḥ, leɛqel qui ass-a il va refuser. Ur t-iqebbel ara leɛqel, ur t-iqebbel ara uɛdaw, ur t-iqebbel ara. C'est incroyable. Uḍhar ssneɣ lɣaci raṭin le vol-nsen. Bien sûr. Iruḥen ad d-aɣen les billets nniḍen, il y a pas de place, il y a pas de place. Ddnub, acu xedmen wigi-nni-k i leɛnaya-k? Usan-d les vacances d imawlan-nsen, à la fin de compte, meskin ad yeṭṭef takeṛṛust neɣ ad yeṭṭef aṭaksi, ad yawi l'aéroport, à la fin de compte ad iraṭi le vol-ines. Mačči d lḥeqq. Mačči d lḥeqq. Nekkini nniɣ-ak-id, pourtant ṣubbeɣ-d i la région-nni, Buɣrib, wwḍeɣ-d, ɛeddaɣ-d ɣef Iɛeẓẓugen, axaṭer nekkni, ɛla kulli ḥal, nettaɣ-d deux trois bricoles dinna deg Iɛeẓẓugen, nettṣubb Alger. Akid des billets, neɣ iǧadarmiyen, ad ṭṭfen tabrid n Lqahra. Eh ben, on était coincés, a Dda Muḥ. Voilà. Nekkini walaɣ msakit igerdan, ibibiten, tikuryas msakit ur sɛint ara la clim, ṭṭufen akk, wa yettak aman i wa, d lɛib a Dda Muḥ, mačči akka-gini. La, d lɛib. Leqbayel ur sɛin ara leḥwayeǧ-agi-inek, ur ẓriɣ ara amek tura uɣalen akka-gini-k. D ṣṣeḥ, tettazzalem ɣef lḥeqq-nwen, ur neqqar ara xaṭi, d ṣṣeḥ. Meɛna llan les endroits anda ad tafeḍ l'obstacle i wigi-nni-k, yeɛni, i ken-yeɛnan kunwi. Mačči d aceɛbi umeskin ad iruḥ ar Lezzayer, après ad s-txedmem des barrages akka-gini-k, après dévier-m, nniɣ-ak-id a Dda Muḥ, wellah ar d lɛib, mačči akka-gini-k. Il faut que Leqbayel-nneɣ, aytmaten-agi-nni-k, il faut que ad uɣalen ar ubrid. Ah, ilaq, ilaq. Lḥaǧa, lḥeqq-nsen, lameɛna llan les endroits anda ara ruḥen. Ah oui. Je peux pas citer les endroits-agi-nni. Il y a plusieurs moyens. Ar umkan flani ad ɣelqen, neɣ ar umkan flani ad xedmen, neɣ akka. Mi nutni ssnen anda ara ruḥen, ad ruḥen ar dinna, ad xedmen ayen i bɣan, ad ǧǧen aẓawali-agi, aceɛbi umeskin, ad iruḥ ar lecɣal-is. D aya kan ad d-iniɣ. Tanemmirt. Ncallah, ɣliḍeɣ ara, ma ɣelḍeɣ. D awal lɛali, d awal lɛali, xaṭi. Ṣaḥa. Bqaw ɛla xir, diɣen tasaɛet sellmeɣ ɣef uqcic-nni d-iseqsan fell-i iḍelli, Karim Uqasimi. Oui, oui. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa fell-ak. Yenna-d acḥal aya, yenna-d tzeɛfeḍ fell-i. Ur ẓriɣ, yella deg wacu i k-zeɛfeɣ? Xaṭi, a Dda Muḥ, je vais expliquer la chose-agi, yeɛni, mačči d, yessefqɛeḍ ara, acu as-iniɣ kan, aql-i dagi Lezzayer en vacances, netta d warraw-iw, ɣellint-aɣ-id ciṭuḥ les décès akkenni, yemmut ɛemmi, ad t-irḥem Ṛebbi, ad wen-d-ifk Ṛebbi ṣṣber, ncallah. Ad t-id-iniɣ la chaîne-agi. Ncallah. Sɛiɣ mmi-s xali diɣen meskin, c'est un petit jeune dinna deg Iɛeẓẓugen diɣen meskin yemmut. Ad t-irḥem Ṛebbi. Nettazzal akk sya u sya. Ncallah, yeǧǧa-yawen-id lxir d lbaraka. Ad d-iniɣ a Dda Muḥ, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, a Karim. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ibqaw ɛla xir. Tanemmirt, tanemmirt a Naṣer, ad wen-d-ifk Ṛebbi ṣṣber akkit i wid i wen-iruḥen, wid ɣ-iruḥen ula d nekkni. Tanemmirt-ik a Naṣer. Voilà. Azul, azul. Azul. Azul, aniwa, azul, ɛeslama. Azul a Muḥend Saɛid, Mustafa, c'est la région parisienne. Mustafa, di la région parisienne. Lɛeslama-k a Mustafa, ça va? Allah yesselmek, azul fell-awen akk, azul i yimsefliden. Azul, anta lǧiha dakini a Mustafa? Ah, nekk aql-i exactement i Noisy-le-Sec. Non. Anda akken i llan isenǧaq. Non, daki i tmurt, i tmurt. Tmurt, la région, aql-i di, aql-i, tama Tizi Uzzu, si Tala Ɛmara. Ah ouais, Tala Ɛmara. Wala keččini, txedmeḍ des reportages deg barrage, txedmeḍ des reportages un peu partout. Bien sûr, ah oui, ulac amkan ur ddiɣ ara. Ah, ẓriɣ, ttwaliɣ-k a Muḥend Saɛid. À un certain moment, xeddmeɣ surtout BRTV, j'ai collaboré avec BRTV, donc ttruḥuɣ akk di la Kabylie. Mais tura ḥebseɣ, tura ḥemmleɣ kan deg uxxam en direct yid-wen. Akka, l'émission-agi-inek, on a des nouvelles tmurt. Oui, lɛeslama-k. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xuya, nettmenni-as teɣzi n leɛmer, quoi. Ṣaḥa, yerḥem waldik, merci, jmiɛ akk, jmaɛin, akka qqaren. Kemmel kan akka kan, Rebbi. Da, merci. Akka. Ass-agi acu, le thème waqil tewwiḍ-d ɣef les anciens, la JSK. Voilà, ma tebɣiḍ ad ɣ-id-tawiḍ akka un ancien qui vous a marqué, yeɛni le meilleur, akkagi, neɣ plusieurs, ad ten-id-nesmekti. Nniɣ-as chaque fois, mi ara d-nawi, ad d-nawi cwiya ɣef le match i d-iteddun neɣ win iɛeddan, et en même temps ad d-nehder kra ɣef les anciens. Voilà. Isem-is, parmi les anciens, ad d-iniɣ, Allah, ma yiwen i yellan. Axaṭer mi tura teṭṭfeḍ la JSK, asmi, si Rwab Laca, ssawleɣ même ɣef win ɣef Rachid Ali. Rachid Ali, c'est un très bon avant-centre, teẓriḍ. Oui. Jamais, balak, bon, llan, ɛeddan quand même, la JSK, ɛeddan, mais quand même, llan les anciens, ɛeddan, yerna-d après, twalaḍ, yerna-d, yerna-d, isem-is, Mennad, oui, c'était l'exemple. Oui. Donc, llan akka, tella Tahir, Serbaḥ, ad naf fell-as yeɛfu Rebbi. Absolument, oui, oui. Dan Mustafa, c'est un grand. Absolument. Illa leɛmer-is daɣen yewweḍ leɛfu Rebbi. Oui, terḥem Rebbi. Daɣen agi, bon, Dris, c'est un ami, ssawaḍeɣ-as sslam. Oui. Lawan-nni twalaḍ Ukil Remḍan. Ukil Remḍan, tella l'ambiance. Oui, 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 absolument. Nessawi-d des blagues ɣef les joueurs, amek i d-ilɛeb wagi, amek i s-id-ipassi winna. Meḥsub, tella, ṣṣeḥ, mačči am lawan, am tura, mačči am tura. Teṣṣeḥ. Nekkini, wallah, ulac anda i supportiɣ ara jusqu'à 19 juin, 5 juillet, presque d axxam-iw. On parle pas Tizi Ouzou, hein. Tizi Ouzou, atan, Ukil Remḍan i nebda. Après, nuɣal-d ar 1er novembre. Oui, oui. Donc, quand même, llan les anciens joueurs, Allah ibarek. Absolument. Twala lawan-nni leɛben zik s nnif. Oui, oui. Acu idrimen, acu lḥala. Ẓriɣ, ad awin les tricots-nsen bac ad xedmen la bande-nni verte akka, u tricots-nni acebḥan, meḥsub presque c'est des bénévoles i sen-d-ixeddmen. Oui, oui. Non, mačči am tura, tura tbeddel ddunit, tura les joueurs leɛben, tabaɛen idrimen. Tura d idrimen, oui. Tura akka d idrimen. Tura tuɣal, aṭas i yerfan ɣef Mellal. Parce que nekk ad k-d-iniɣ, bon, Muḥ Crif, ssneɣ-t, je le salue, je le salue. Ad k-d-iniɣ, la yiwet tikkelt ad xellṣeɣ la tribune officielle, ad xellṣeɣ la carte pour une année, waḥed 250 000 i ttxellṣeɣ, waqila lawan-nni. Voilà. Ttwaliɣ-t yettɣaḍ-it lḥal ɣef JSK, ttɣimaɣ yid-s, j'avais le siège, wallah, cfiɣ am ass-agi, numéro 56. Voilà. Tribune officielle, ḥeḍreɣ l'assemblée générale, yiwet tikkelt di Nekos, di la salle-nni n les œuvres sociales, la wilaya. Oui, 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 oui. Ɛedda le président-nni, Yusef, ixeddem textile, Buɣrib. Eh ben, dinna, yeẓra le président, lawan-nni, yella Nordin Saɛdi, entraîneur. Oui, oui. Wumi nessawaḍ sslam, ẓriɣ la saison-nni ruḥen yakk les joueurs. Yeggra-yas, wallah, les anciens joueurs, llan di la salle ass-nni, yella Ḥaǧi Ɛedlan, yella Ayt Ṭaha. Voilà. C'est des jeunes, Belqassi, des jeunes-nni, mais quand même classés très, très bien à la fin de la saison. Classés deuxième, troisième, waqila. Oui, oui. Cfiɣ, ils ont eu un bon classement à la fin de la saison. Il y en a avec des joueurs juste moyens, hein. Absolument. Oui, oui. Mais mačči am tura. Mais Rachid Dali, Allah, cfiɣ-as meskin, bon, dommage meskin, yehlek tura, il a eu un accident. Oui, oui. Wallah, ẓriɣ, dinna icudd afettus-is akka di le 5 juillet. Iblis, icudd-it yerna imarka le but. Akid, akid. Dinna, wallah, l'inauguration, le 5 juillet des années 73, waqila. Eh ben, dinna asmi akka i d-wwin Botafogo, wwin-d l'équipe maghrébine-nni n Ɛellal, wwin-d l'AC Milan, mais aṭas i d-invité lawan-nni, nettaviti-d les clubs-agi renommés. Oui, oui. Bah, ḥeḍreɣ ass-nni l'inauguration le 5 juillet. Bah, c'est un plaisir ad twaliḍ les joueurs-nni lawan-nni. Oui. Mais tura tbeddel ddunit, tura ad d-nuɣal, par exemple, ar Cetti. Cetti, Mellal, il peut rien faire. Ma s-igri 6 mois au joueur. Ixir ad t-yezzenz, ad d-yawi idrimen, ad d-yawi kamyun am Ɛeddadi. Oui, oui. Ad d-yawi yiwen akkagi am Banuḥ. Axaṭer, la, moi, yeqqim 6 mois, ad iruḥ baṭel. Absolument. Oui. Daɣen kan, kra n supporters rfan fell-as mi iruḥ wisem-is, Ben Xlifa. Ben Xlifa, eh. Ben Xlifa, il peut rien faire. D aḍal i t-id-yewwi, c'est Paradou. Comme cwiya la mésentente gar Zetchi akked Amellal, axaṭer il a préféré, yefka-t i l'USMA. Mais le contraire, ils ont essayé. Oui, oui. Acḥal yelḥa, ad d-nini, par exemple, la yelḥa Lmulud Ɛebudi, yelḥa fell-as. Oui, oui. Mais lɣaleb d ayen i yellan, c'est-à-dire, il peut rien faire. Mais tura, quand même, ça va. Bon, dans staff technique, aseggas-agi, quand même, ur tesɛi d acu ad d-nini fell-as. Alors, il est raffiné, akken qqaren akkenni. Il est très, très élevé, le niveau-ines. Ah, oui, le staff technique-ines, yerna à côté pour les jeunes, pour l'organisation, là. Oui. Ils ont un bon staff technique. Absolument. Rnu, anwi ten-yerwin akk aseggas-a, parce que les gens ne comprennent pas, ilaq ad fehmen amek tella temsalt n JSK. Parce que anwi s-yesxerben irkelli, qqaren-ak fiston. Oui. Fiston, normalement, ad yili, lukan yella ar Juma-agi d-wwin. Ils vont faire une bonne paire en attaque. Absolument. Parce que Juma-agi, akken i walaɣ le match-nni iɛeddan contre Biskra, il se place bien. Absolument. Voilà, mon centre, il a sur les ailes, il a la passe, passé, et il n'est pas égoïste, non, c'est amek i yettplasi iman-is. Absolument. Non, non. Ad nuɣal ar Paradou. Paradou, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, normalement, yeshel-asen le match, Oui. Paradou. Parce que Paradou, mačči d Paradou-nni n yilindi. Oui, oui. Iruḥ-asen Budawi-nni, iruḥ-asen Naïdji-nni, iruḥ-asen Gala, mais les joueurs ruḥen aseggas-agi. Yernu la JSK, il doit pas rentrer di le jeu n Paradou. Parce que la JSK, ilaq ad tessers ballon, ad s-lɛeb ttawil-is, Paradou, leɛben le jeu académique. Les petites passes, dribble, tuɣal, c'est pour ça qu'il se retrouve pas la JSK yid-sen. Oui, oui. Mačči la défense i ixuṣṣen, tous les compartiments, kif kif-iten. Oui. Voilà. D awal lɛali. Oui, oui, absolument. C'est que, balak la défense s'est pas stabilisée parce que là, Belaïli est blessé. L'arrière gauche, daɣen, qui tura il hésite entre Ben Cherifa akked Zeɣdan-nni. Donc, cwiya. Donc, pendant la défense centrale, kif kif, Sayoud-nni. Absolument. Sayoud, akked Sayoud, lhan quand même. Oui, oui. Tizi Bouali, même Tizi Bouali, ma d-ikcem, il est bien, Tizi Bouali. Oui, oui, absolument. Wigi di mazal tura, parce que Ben Cherifa, quand même, il est bien, il a l'expérience, il a, Absolument. Donc, l'équipe, ça, c'est à peu près la même chose que là, normalement, c'est le match. Pour l'arbitre, Arab, Arab, c'est un bon arbitre. L'équipe n Arab telha. Non, nniɣ-d zgelli kan, cwiya, imi d-xedmeɣ la présentation des arbitres de la rencontre. Arab-nni yelha, la d-nniḍ ara cem fell-as, neɣ acu yelha, c'est mon point de vue. Non, le quatrième arbitre. Ah, ẓriɣ, Ḥeddad, ah, la, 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 Ḥeddad, la famille Ḥeddad, la partout. Non, enfin, c'est une façon de plaisanter, hein. Avec tout le respect que nous, avec tout le respect, ama d Ḥeddad, ama d Ḥeddad-nneɣ, ama d Ḥeddad ur nessin ara, Ḥeddad akkin. La, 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 même le joueur, il est le joueur, Constantine. Voilà. Donc, le quatrième arbitre, c'est un Ḥeddad. D'ailleurs, l'équipe de l'Est. Oui, c'est-à-dire, c'est une façon de plaisanter, c'est une coïncidence. Soit c'est l'Est, soit c'est l'Ouest. C'est une coïncidence, برك. Ah, c'est une coïncidence, exactement. C'est un homonyme. La Champions League, ẓriɣ ara kan Lḥuriya de Conakry-agi, am Lḥafiya de Conakry, neɣ Ḥuriya de Conakry. Xaṭi, xaṭi, c'est différent, c'est différent. Ḥafiya de Conakry. Gourawa, mačči Ḥafiya de Conakry. Gourawa, Ḥafiya de Conakry, c'est un ancien club dans le ça. Voilà. Gourawa de Conakry, ẓriɣ ara, bon, quart de finale ilindi. Même le club marocain, c'est super, waqila. Voilà. Mais quand bnadem, il doit faire attention. Oui, oui. Ah, quand même, il faut faire attention. Il doit faire attention, mais Voilà. Axaṭer surtout que soit les équipes qui teqqar seg llina ad perdent le temps, ad sseɣlin la ballon, ad la ballon, surtout que le retour dinna. Oui, oui. Sniwar cwiya lḥal. Oui, absolument. Voilà. Voilà. Exactement. Mais faut bien, nekkini, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, parce que la JSK, lorsqu'il joue, ma terbeḥ, les supporters ad uɣalen weḥd-sen. Oui. Les supporters, c'est les victoires. Les victoires i d-yettawin. Parce que, évidemment, il y a des perturbateurs au début. C'est de lḥala. Mais ça va se calmer au fur des matchs. Surtout ma terbeḥ, hein. Absolument. Comme les supporters ad uɣalen weḥd-sen. Parce que, Allah, d-iniɣ la vérité. Nekkini, ulac anda, aql-i tura 65 sna di leɛmer-iw. Oui, oui, Allah ibarek. Ssneɣ la JSK, kkreɣ segmi d-kkreɣ d amecṭuḥ. Mais isem-is, la dernière fois, aḥeqq Rebbi, kecmeɣ le match, deux matchs akkenni, hein. La mi-temps. Voilà. La mi-temps, ferǧeɣ la mi-temps, ad ffɣeɣ, parce que walaɣ les tribunes yeɛǧib ara. Oui. Imi nekk sekkar, tura le grand virage-nni sekkaren imenɣi. Zziɣ dagi, tura d akk ɣef tikkelt, mais ilindi, ça va quand même, ilindi, ça va. Absolument. Non, ilindi, c'est le dernier match. Walaɣ l'émission n Lheddaf, ils ont une récompense, meilleur supporter. Absolument. Tura acu, ad nettmenni ad uɣalen kan ar ubrid, surtout avec le grand stade. Ncallah. Ncallah, ad yeɣzif leɛmer, ad nwali le match di le grand stade-nni. Ncallah, ncallah. Dinna ma yella le grand stade, même s'il y a des perturbateurs, ad d-banen. Absolument. Awa dinna, ce sera strict. Awa dinna, ulac. Dinna ad d-banen, yernu presque c'est un terrain neutre, tandi Buxalfa. Non, dinna ad yili, c'est un stade avec des sièges numérotés, et cetera. Exactement, ncallah, kan ad nferrej albaɛḍ les matchs dinna. Ncallah, ncallah. Nwali le match. Parce que c'est le 1er novembre. Absolument. Cwiya, cwiya kan. Tanemmirt-ik a Mustapha. On a fait 13 minutes. Ṣaḥa, tanemmirt. Ruḥ d wussan ma yebɣa Rebbi. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Donc, akkagi, ay teǧǧem kan dqiqa, ad d-awiɣ lkas n waman ad sweɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. 5 minutes, neɣ 2 minutes, 2 minutes, une pause 2 minutes, wa d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-yakini. Ad nawi lkas n waman ad t-nsew, wa ad d-nuɣal. Surfet-aɣ. Nuɣal-d, surfet-aɣ kan, le temps bac newwi ciṭuḥ n waman ad nsew. Anwa i d-issawalen? Azul, azul, anwa i d-issawalen? Lɛeslama. Azul, d Arezqi, d Arezqi si Lezzayer. Arezqi di Lezzayer, lɛeslama-k ay Arezqi, ça va? Mselxir fell-awen akk, l'émission les supporters n JSK. Merci, lɛeslama-k. Lɛeslama-k. Allah yesselmek. Voilà, c'est pour, yeɛni, participer, Oui, oui. Mreḥba. Allah yesselmek. Oui. Alors, donc, ass-agi nehḍer f les joueurs iqdimen akked lmatch-agi n Paradou. Oui, oui. Absolument. Ṣaḥ. Alors, pour les joueurs, les anciens joueurs, ils sont nombreux. Zemreɣ ad k-iniɣ, yeɛni, Mačči d yiwen. Oui. Axaṭer, acu ara d-iniɣ, acu ara d-iniɣ ɣef Fergani. Oui. Acu ara d-iniɣ f Lqulli. Acu ara d-iniɣ, quoi que Lqulli ur cfiɣ ara, yeɛni, yelɛeb, Oui. Lhedra, lhedra fell-as, lakin nekkini ur t-walaɣ ara yelɛeb. Oui. Donc, je parle pas des gens, des joueurs ur walaɣ ara nekkini, walaɣ Fergani, walaɣ, amek ur nwala ara Beḥbuḥ, ur nwala ara Tchiparo, Oui. ur nwala ara lfutbal, ur nwala ara ballon. Ur nwala ara Paris, Ur nwala ara JSK. Paris, neɣ les poumons de Abdeslam, ur nwala ara JSK. La, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wagad akka akk lli, ur zmireɣ ara ad k-iniɣ waki. Lakin yella yiwen, lḥeqq, yeɛni, nekkini yella yiwen qui m'a émerveillé. Je ne parle pas de Dda Lmulud, c'est clair. Absolument. Lakin, à côté de Dda Lmulud, il a commencé à côté de lui, Adrir Rachid. Oui. Qui, pour moi, c'est une merveille, D ṣṣeḥ. C'est une merveille. Oui, oui. Malheureusement, il a été brisé en équipe nationale. Oui. La Coupe d'Afrique 90. Oui. Mais c'est un plaisir des yeux. C'est, Oui, c'est la classe, akken qqaren. Allô? Nniɣ-ak, c'est la classe. C'est la classe. Absolument. Asmi d-yekcem la première fois, Moudija, il a remplacé le joueur-nni qqaren-as Nayt Yeḥya. Et je sais pas, mais là, il s'est blessé, neɣ amek. Seg wass-nni, ur iɛawed ara yeffeɣ akk. C'était ça. Yeṭṭef amkan-is dayen. Hein? Yeṭṭef amkan-nni dayen. Oui, ça y est, yeṭṭef amkan-nni, xlaṣ. Ah, mais c'est une merveille. Iban-d. C'est le libéro de charme. Absolument. Comment il, quand même, c'est un petit, À la Beckenbauer. Ah, non, non, c'est incroyable. Je crois pas que l'Algérie, elle a eu, qqaren-d, c'est صعب باش نرنو يعني شوية. Qqaren-d fi daɛni Wehran, qqaren-as, un libéro de l'MCO, yemmut. Allah yesseɣ-it. Il paraît qu'il était très bon. Mais nekkini walaɣ Adrir, walaɣ d'autres joueurs de sa génération, c'était le meilleur. Absolument. C'était vraiment le meilleur. Adrir. D'ailleurs, je te raconte une anecdote. Lɛeben la Coupe arabe. Oui, oui. L'Arabie, c'est l'Arabie Saoudite. Mais c'était des jeunes, ruḥen akk les Fergani, les Beḥbuḥ, ruḥen akk les joueurs, akk les. Yeqqim-d netta, c'est le capitaine d'équipe, abud yeqqim netta akked Ɛmara. Akka. C'est tout. Le reste, c'est des jeunes. C'est tout, que des jeunes. Oui, oui. Mais malgré ça, ils ont battu l'Arabie Saoudite. Umbeɛd, ils devaient jouer la demi-finale contre une équipe de l'Irak. Très bonne équipe. C'est pratiquement l'équipe nationale. C'est l'équipe de l'Askar, mais weɛren mliḥ. Eh ben, l'entraîneur-nsen, c'est un étranger, il a étudié la JSK. C'est lui qui, après l'interview, il a dit, mi walaɣ le jeu de la JSK, walaɣ belli yella yiwen. Ma yella ṭṭfeɣ-t, dayen, ad ten-rebḥeɣ. Voilà. Il a tout compris. Ah, il a compris, anwi d les joueurs qui... C'est un bon entraîneur. Absolument. Yenna-as, ah, donc, j'ai misé pour museler. Yenna-as, tout le danger vient de ce joueur. C'était Agbi. Ouais, ouais. Yenna-as, j'ai mis deux joueurs, ils l'ont empêché de jouer. Ouais. Et on va dire, 4 à 1. Voilà. D'accord. Ah oui, oui, mais il a bien, même chose, mais il a bien étudié la... Il a identifié le danger, ansa yezmer ad d-iruḥ. Ah, yenna-as d winna i d la JSK, yenna-as d winna i d danger. Lukan ad t-neṭṭef, ça y est, on va le gagner. Effectivement, ils nous ont donné 4 à 1. Parce qu'il lui a mis deux joueurs, ils l'ont empêché de jouer. C'est de bonne guerre, c'est une tactique normale. Donc voilà, ceci n'enlève pas, bien, le mérite aux autres joueurs, Merak, Slam, Paris, Sahbouh, Chipalo, hein, Chipalo, c'est les dribbles. Chipalo, c'est Ounas Bailech. Oui. Bailech, moi, une fois, parce que moi, je suis à Alger, j'ai un ami, yenna-yi Tizi Uzzu, yewwi-yi anda yezdeɣ, yezdeɣ dinna, à la sortie, abrid-nni n At Wasif, voilà, juste à la sortie de, il y a une cité dinna, yewwi-yi, ben, il habite là-bas, donc c'est son voisin, c'est son voisin. Wallah lɛaḍim, ifiq-sen am akken lweqt-nni yella yeḥfeḍ cwiya, iɣaḍ-iyi lḥal, tu peux pas t'imaginer, iɣaḍ meskin, Bailech-nni, le beau gosse-nni, le frère-nni, ufiɣ-t meskin, yeɛni, je lui passe le bonjour, madame. Ttmenniɣ ttwaliɣ tiswiɛin akka dakini, xedmen-as un hommage dernièrement, c'est un grand joueur diɣenni, c'est un grand monsieur, hein, c'est vrai, yeḍɛef tineggura-yakini. Mais ça va, xaṭi, ɛla kulli ḥal, xas yeḍɛef akkenni, il se maintient, il bouge, et... Je crois que ça va mieux. Mais meskin, lweqt-nni, il était pas bien du tout. Donc voilà, non, c'est pour dire les joueurs qu'il y avait à la JSK. Absolument. Il y avait beaucoup de joueurs de très, très bon niveau. Des joueurs de très bon niveau. Donc, normalement, si on avait des gens qui pouvaient faire des, si, je sais pas, c'était des merveilles. C'était des merveilles. Ils nous ont honorés, ils nous ont fait plaisir. On a vu des... Absolument. C'est pas pour voir ce qu'ils vont gagner là. C'était pour voir combien de buts ils vont marquer et comment ils vont jouer. On n'allait pas pour voir, on n'allait pas pour voir est-ce qu'ils vont gagner. Ils gagnent, c'est certain. Mais c'est le plaisir des yeux, c'est un spectacle. Absolument. Oui, oui, les joueurs. Donc, en général, donc, tous ces joueurs-là étaient excellents. Absolument. Et voilà. Pour ce qui est du match samedi, le PAC, moi, je sais pas, moi, j'étais optimiste pour le Merrikh. Normalement, oui, oui, oui. Hein? Cfiɣ, cfiɣ. Ṣaḥit, nniɣ-ak belli nous sommes gagnants. Nniɣ-ak nous sommes vainqueurs jusqu'ici. Alamma yeṣfer l'arbitre dinna, ur nfa ad nexṣer neɣ ad nexṣer. Nous sommes gagnants. Eh ben, effectivement, il faut être optimiste, il faut aller avec cette idée-là. Qu'est-ce que c'est? Nous sommes la JSK. Nous sommes la JSK. Donc, là, une petite équipe, c'est bon, c'est pas une Absolument. Il faut pas نحقر. Mais بصح, il faut jouer pour gagner. Et il faut jouer pour le nom de l'équipe dans laquelle tu joues. C'est pas rien. Nous jouons pour gagner. Le Paradou, effectivement, c'est des bons joueurs qui sont formés à l'école de formation de football, et c'est très important. Parce qu'il y en a qui savent même pas amortir un ballon. Donc, quand on est formé à l'académie, c'est très important. On sait ce qu'on fait, On sait comment passer, on sait comment revenir, et cetera. Ouais, ccɣel akka akk ssnen-ten, yeɛni, et c'est important pour le... Mais nekkni, daɣen, on a de bons joueurs et on a un nom à défendre. On n'est pas là pour jouer, pour jouer. Donc, moi, je suis optimiste, il n'y a aucune raison pour que la JSK ne gagne pas la CAN. Inchallah. C'est ce qu'on souhaite. Voilà. Tanemmirt-ik. Voilà ce que je voulais dire. Tanemmirt. Ṣaḥa, merci ay Arezqi. Uɣal ticki tebɣiḍ, mreḥba yes-k. Tanemmirt, aya, ɛla xir. Asawaḍ ɣur-wen, au prochain d Faysal. Azul a Faysal. Azul fell-awen. Azul a Faysal, ça va? Ça va, Dda Muḥ, ça va? Ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? Aql-aɣ, lḥemdullah. Atan, sagi, en fait, dans un sujet très intéressant. Oui, oui. Hadi hiya. Ouais, surtout les anciens joueurs qui nous ont fait aimer la JSK. Oui, la nostalgie. Ah oui, parce que nekkini ma zemreɣ ad k-d-iniɣ, kkreɣ dans un quartier anda llan zedɣen les anciens joueurs. Donc, la Djambouj, atni akk di la nouvelle ville. Ah oui, hein? Les 600 logements. Oui. Et donc, imagine, lǧiran-iw d Chipalo, d Meɣrisi, Ah oui, hein? Mengelti, Beḥbuḥ, Ṣadmi. Ay, ilaq ad txedmeḍ lxir ɣur-sen, ad nruḥ ad nexdem les reportages. Ad ten-id-nesmekti. Ah, wallah, donc ad tekkreḍ, ad k-sḥefḍen déjà, c'est pour ça que qqaren-ak JSK plus qu'un club. Oui. Ad k-sḥefḍen, ils vont, ad teqqimeḍ kan 5 minutes, ad k-d-ḥkun kan une histoire kan ɣef zik, ad tiḥmileḍ le club-agi, ad tiḥmileḍ. Bien sûr. Oui, oui. Donc, le premier truc que j'ai eu, asmi mecṭuḥeɣ, kecmeɣ directement leɛbeɣ les catégories, parce que tiḥmileḍ le club-agi. Oui, oui. Donc, ma akken i tura, JSK tura ma tettɛeddi dans de mauvaises passes, akken nettekrih. Parce que yettɣaḍ lḥal, parce que voilà, plus qu'un club, il représente une région, il représente tous les, voilà, toute une région. Absolument. Et voilà, donc les anciens joueurs-agi, ma nettaf iman-is, ad tqeṣṣreḍ yid-s, ad tafeḍ cultivé déjà, d yiwet. Amzun d ccix. Donc, tu peux tenir une conversation, toutes les langues, en français, que ce soit en arabe, que ce soit, voilà. Donc, c'est un plaisir. Ma nettaf akkagi normalement, voilà, JSK tura, parce que normalement, d axeddam, le club, amzun d axeddam, ad txedmeḍ 7 swayeɛ-inek, mačči kan 2 heures d'entraînement-inek, am l'Europe. Oui. C'est 2 heures d'entraînement, mais ad tɛerḍeḍ, truḥeḍ ad ṭṭfen l'académie, ad sen-sseɣren, la présentation, c'est l'image de la JSK. Ad sen-sḥefḍen, ad ɣren, ur ẓriɣ ara, le management, neɣ comment présenter, comment faire une conférence de presse, comment répondre aux journalistes, neɣ comment parler tamaziɣt. Voilà, c'est un projet aussi, je pense. Absolument. Oui, oui. D awal lɛali. Ah, donc voilà, et voilà, juste une petite anecdote, là, les anciens joueurs, les années, mani Djamboujet. Kati-d, normalement, Chipalo, t-id-ḥkan. Yenna-yak, leɛben match amical akked l'équipe nationale. L'équipe nationale, ma tettprépare une Coupe du Monde, waqila la Coupe d'Afrique, à 25. Donc, sawalen-asen, wwin-ten ar 5 juillet, leɛben dinna huis clos, un match amical, rebḥen-ten JSK 5 à 0. Nnan-as, nekk ur d-ssufɣem awal, d axṣar-nwen. Mani JSK, c'est deuxième équipe, les meilleurs joueurs, ruḥen, mani Fergani, Yerbi, l'équipe nationale. Wakken iwten-ten s 5 JSK, ugin-as ad ssufɣen awal. Lɛali sakin, c'est bien. Voilà. Donc, voilà, voilà, juste, pour le prochain match, Paradou-agi, nehḍer-d, je pense, avant-hier, mi d-sawleɣ. Ilaq ad xedmen un bon truc. Parce que je pense que c'est le moment. C'est le moment où ils vont, si tu veux jouer le championnat, je vais Rebbi, c'est tout là, il faut démarrer. C'est le moment ou jamais. Ilaq une victoire, ad k-yini, les supporters. Ils vont vraiment suivre le club, ad d-uɣalen les supporters, akked la direction va être rassurée dans ses choix. Parce que, je vais Rebbi, nexṣer match-agi Paradou, ad nekcem dans une petite crise là. Oui. C'est mon avis, donc il faut confirmer un bon résultat, un bon résultat contre Paradou. La machine, elle va, voilà, ad tqelleɛ tmacint. Absolument. C'est ce qu'on souhaite, parce que, nekkini, pour une petite expérience, je suis encore pessimiste. Mazal ur walaɣ ara le jeu la JSK par rapport à l'année dernière. L'année dernière, on a bien démarré. Nerbeḥ di Ṣawra. C'est mačči n'importe quel yerbeḥ di Ṣawra. À domicile, bien, nqelleɛ bien. Donc, voilà, tḥesseḍ la touche l'entraîneur par rapport à l'année dernière, tḥesseḍ l'équipe تلعب à la terre, تصفى العقل, terra minute تماركي. Tikkelt-agi, donc, mazal on n'a pas eu vraiment le temps de voir ça. Voilà, on a eu quand même une défaite comme Coupe d'Afrique, معليش. Mais championnat, match, voilà, match in extremis, نربح بسكرة. C'est le moment de confirmer. إن شاء الله. إن شاء الله, c'est ce qui va se passer. C'est parce que Paradou, ce n'est plus le Paradou de l'année dernière. وحنا, c'est des cadres. C'est une équipe jeune d'année, تلعب sans pression. Je peux dire, les supporters يتنا يلين ماشي سنة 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 ربي خمسة les supporters، نتا فاهم تنزل كان يقول. Donc, voilà. إن شاء الله, ça va bien se passer. تربح la JSK, le match. Voilà. Espérons, voilà, تربح la JSK. كي قلنا، تسعة من بعد يلين un bon moral pour la Coupe d'Afrique. إن شاء الله. خاطر، voilà، خاطر ما تروح avec une défaite، هاتي des à domicile qu'on a créé, donc il faut une victoire. Il faut gagner avec score ذاكيني à l'aller. C'est ça. C'est ça. Et خاطر à domicile، d'après مش عارف de la presse, l'équipe de l'Afrique, ils sont intraitables à l'extérieur, à domicile غورسن, mais ils sont fébriles شوية، ميتفون à l'extérieur. Donc il faut en profiter. Absolument. Tanemmirt-ik a Ɛebdelḥaq. Voilà, c'est l'Afrique. Voilà. Tanemmirt imi d-tekkiḍ yid-neɣ, llan wid i d-ssawalen, yebɣan ad d-ssiwlen. Aya, au plaisir. Tanemmirt a Ɛebdelḥaq. Aya. Tanemmirt, ṣaḥit. Ala xir. Ṣaḥit. Bonsoir Ɛebdelḥaq. Asawaḍ ɣur-wen. Azul, azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, ɛeslama. Rabeḥ si Paris. Rabeḥ si Paris. Ça va? Allah iceggeɛ-ak, tu as les photos n Racid Dali. Ah, walaɣ les photos-nni n Dali, wellah rɣayat-tent, lɛali-tent. Ah, je vais en parler, umbeɛd ad xedmeɣ un montage, ad tent-id-sɛeddiɣ. D kečč i tent-yeṭṭfen, ttṣawer-nni? D kečč i d-yeṭṭfen ttṣawer-nni, neɣ tewwiḍ-tent-id kan? Wala, d nekkini a Dda Muḥend. Inek, les photos-nni? Inu, ouais. Ah bah, très bien. Eh, bac kan ad tent-sxedmeɣ, ad xedmeɣ un montage, pour éviter abɛaḍ ad d-icetki neɣ ayen, c'est tout. Tura, non, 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 les photos nekkini tt-ixedmen s uportable-iw, ulac wi d-icetkin. Après, ḍemneɣ, même cfiɣ asmi xedmen anejmuɛ deg Trocadéro, asmi JSK tesɛa les problèmes. Oui, oui. Amni ma ad heddren les anciens joueurs n JSK, imeṭṭawen bɣan ad sen-d-ɣlin. Oui, oui. Tellement qerriḥ lḥal, kul aseggas tleɛɛeb le maintien, les problèmes, lmacakil. Iɣaḍ-ihen, iɣaḍ-ihen mliḥ lḥal. Bien sûr. Yernu ur zmiren ad xedmen walu. Ur zmiren ad xedmen kra. Tura, lḥemdullah, tura attan JSK sur les bons rails. Oui. Yella kan yiwen ujwar n JSK, ad teqtaɛ fell-as, yettekki cwiya deg les joueurs-agi n Jumbo Jet, acḥal aya ur iban ara, Racid Ɛeddan. Oui. Racid Ɛeddan, segmi yeḥbes abalun, iban ara. D ṣṣeḥ, la, d ṣṣeḥ. Ur nesli ara fell-as, wallah ma, nekk wallah ma ẓriɣ. Wallah, ma nesla fell-as, aucune, yeɛni, akka, amek yettili, acu ixeddem, yeḥbes abalun dat, wallah, ilaq yiwwas, ilaq ad as-nerr tajmilt daɣen, winna ur tesleḍ ara i ṣṣut-is. Oui. Logique. Oui, oui. Faut que d-yessawen akken yenna-ak, lɛeb JSK, l'équipe nationale à huis clos, rebḥet 5-1 waqila, mbeɛd, Voilà. Après, les années 80, waqila, un tirage Sénégal, ils ont invité l'équipe nationale d'Algérie bac ad ttekki deg tournoi-nni. Waqila au nouveau stade du Sénégal. Comme l'Algérie ad tprépare la Coupe du Monde, nnan-as, on est désolé, ur nezmir ara ad d-nas, mi ur d-nceggeɛ JSK ad telɛeb, ad treprésenté l'Algérie, truḥ JSK, wwin-d le tournoi-nni, wwin-d la coupe. Deg les équipes nationales d'Afrique. Oui. Ma balak tecfiḍ-as. Voilà. Tura lfutbol n zik, ɛla kulli. Muqel kan ɣef Racid Ɛeddan. Yella tura yekcem-aɣ-id yiwen dagini le Top Chat, d Ḥamid seg Ɛeẓẓugen, yenna-d Racid Ɛeddan, yenna-d il est en France, il est installé en France, voilà. Ih, ur iban ara, oui, d ṣṣeḥ. Ur iban ara di tmurt. Il est discret, yeḥbes abalu, il disparaît de la scène footballistique. Ulac-it akk. Oui, oui, oui. Voilà. Voilà, j'espère, inchallah, s txedmem, s yiwwas, s txedmem akka un hommage, puisque Inchallah. Et il est le capitaine d'équipe à certains moments. Oui, oui, absolument. Il mouille le maillot, voilà. Absolument. Match-agi Paradou, inchallah, ad tferḥem a Dda Muḥ. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Wallah, semḥ-iyi kan, akin aql-aɣ deg lǧernan, ɣef yiwen ujewwir n Sṭif, c'est un petit jeune, yesɛa waqila un contact deg Bordeaux, il y a un problème de visa, c'est le visa. Amek? Nek yiwen ujewwir n Sṭif, c'est un jeune catégorie. Yesɛa, yewwi-d un contrat professionnel deg Bordeaux. Meskin ad d-yawi un visa bac ad yelɛeb dagi di Fransa, meskin le visa. Aïe, aïe, aïe. Ah, c'est Yella yiwen ujewwir n JSK. Le même problème, l'année passée, ajewwir-agi yelɛeb moins 16 n JSK, yettekki deg un tournoi deg Dubaï. Mais le tournoi-nni victorieux. Yewwi le premier prix, wagi, c'est un jeune catégorie JSK, c'est Mili Rabaḥ. Oui. Kin, bon, yerbeḥ le tournoi-nni, yewwi arraz n 100 000 dollars, yefka-as Salgado, Michel Salgado, le joueur de l'équipe Real Madrid. Yewwi-d un contrat d'une année, et cetera. Voilà. Meskin ayen yus bac ad yawi visa n l'Espagne, bac ad yelɛeb le contrat n Celta Vigo, yeqqim 8 cchur, neɣ ma 9 cchur, au retard, la saison tkumansi, asmi d-yewwi-d visa d'intervention Salgado, wallah ara Dda Muḥ asmi yebḍa l'Espagne, acu s-nnan? Nnan-as nekkni, ajewwir iɣaben saɛa, saɛa neɣ demi-journée ɣer les entraînements, tronvayi. Nnan-as amek ur teqqimeḍ 9 cchur ur d-tbaneḍ ara. Meskin wallah ma yelɛib uma d ssaɛa din. Oui. Atan tura dagi deg Fransa, yelɛeb deg. Oui. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik. Aṭas i t-yessnen, c'est un milieu de terrain. Yesɛa 17 n sna, yesɛa 1 mètre 92 ay yesɛa di teɣzi. Un excellent joueur. Oui. Voilà, je un appel, inchallah. Les responsables JSK, une équipe dagi, un contrat avec l'équipe dagi di Fransa, l'équipe, voilà, JSK, c'est un très bon élément. Voilà. Merci, tanemmirt-ik. Xas wallah ma fehmeɣ-d mliḥ d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ akkit, c'est pour ça i k-qqareɣ kan, Jack, tenniḍ d acu i d-tenniḍ. Je suis préoccupé par un petit problème dagini. Donc, voilà, tenniḍ-d awal-ik, tanemmirt-ik. Voilà. Tanemmirt a Dda Muḥ. Aya, au plaisir. Aya, beslama. Saḥa, merci. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, aql-aɣ en direct, ṣṣbeḥ yessawal-d yiwen dihna, atan tura lweqt i ara d-yessiwel, ur d-yessawel ara. Donc, ikemmel s kra kan n lexbarat, akkagi i d-newwi sya u sya, bac kan ad d-nini lexbarat akka, caractère général, d ayen yeɛnan agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, ur yessaweḍ ara ad yennejmaɛ ussan-agi iɛeddan, atan yekkunvuki-d uselway de l'APW une autre session pour le 2 septembre, ara d-yilin, donc le 2 septembre, à partir de 9 heures, mais voilà, d acu iban d akken tella une crise, une crise au sein de l'APW, une crise multidimensionnelle, akken qqaren, atan la session d'été normalement, ad nsel anwa i d-yessawalen. Azul, azul. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Aniwa? Nekk c'est la première fois, bon, ssawleɣ, et puis ça fait plaisir, tabaɛeɣ-tt. Eh ben, lɛeslama-k, aniwa? Ini-aɣ-d anwa kečč, i leɛnaya-k. Nɛam, ur d-selleɣ ara mliḥ. Nniɣ-ak anwa kečči i leɛnaya-k? Nekkini Samir di Genève. Samir di Genève, lɛeslama-k. Anda dagi i tmurt? Anta lǧiha i tmurt? Je suis d'Alger. D'Alger. Ba, lɛeslama-k a Samir. Allah yesselmek. Amek? Ça va, le thème, les anciens joueurs, j'ai la JSK. Voilà, les anciens joueurs. Nekk nniɣ-as tura, chaque fois ara d-nawi ɣef, il y a un match, soit en perspective, neɣ, amek i s-qqaren, neɣ iɛedda, c'est-à-dire la veille d'un match, neɣ après le match, on va le commenter, mais en même temps, ce sera l'occasion ad d-nesmekti cwiya les anecdotes, kul yiwen ad d-yeḥku ɣef les joueurs, amek i yessen les joueurs la JSK, d acu yessen fell-asen, voilà, ad ten-id-nesmekti. Voilà. Ouais, bien sûr. Iḍelli thedrem ɣef Rachid Dali. Voilà, iḍelli u kemmleɣ-d ass-akini, parce que iḍelli, on a eu un problème technique, ur ssawḍeɣ ara ad d-fakeɣ awal fell-as. Ɛla kulli ḥal, ar ass-agi mazal ur d-fukeɣ ara awal fell-as, parce que mačči d kra ad d-teḥkuḍ ɣef Dali. C'est un grand monsieur, un grand footballeur i nessen. Mais nkemmel-d ass-agi, kemmleɣ-d ass-agi la biographie-ines à peu près, le parcours-ines, voilà. Tura kečč awi-d ɣef Dali neɣ ɣef win tebɣiḍ nniḍen, awi-d fell-as, y a pas de problème. Ouais, bon, Dali, ouais, voilà, le mois de mai passé, dagi, à Annemasse, la frontière de Genève. Oui, oui. Il y avait une association berbère, il a organisé le, oui, bon, en fait, c'est le printemps berbère, mois de mai. Et c'est un réalisateur, isem-is, win ixedmen lfilm JSK. Iruḥ yisem-is. Winna amek i s-qqaren? Isem-is Crif, quelque chose comme ça. Lɛerbi Crif, Lɛerbi Crif. Yusa-d Ɛibud, yusa-d Rachid Dali. Oui. Et puis Rachid Dali, qeṣreɣ cwiya yid-s. Mais walaɣ-t, il est malade, yesɛa cwiya l'Alzheimer. Yesɛa, non, tura ur nkeččem ara tigi i leɛnaya-k. Ur nkeččem ara les questions privées, leɛnaya-k, on reste dans les règles, non, parce que yehlek, parce que ça fait vraiment bien sûr, meqqar tura, walaɣ-t, non, parce que ɣer d-nniɣ akka, Rachid Dali, ma twaliḍ meḥsub les photos-ines les années 70, c'est un style anglais. S ucekkuḥ-is, la beauté yesɛa. Et puis, walaɣ-t meskin, s uɛekkaz, vraiment, ça me fait de la peine. Qeṣreɣ yid-s, mais, nniɣ-ak, bon, ḥaǧa privée, ur tt-nḥekku ara. Mais bon, d acu ad k-d-iniɣ, kra les anecdotes ɣef Rachid Dali, parce que tella une cousine-ines, tettɛic dagi deg Lausanne, ssneɣ-tt. Eh ben, bon, teḥku-yas des anecdotes i yellan f la JSK. Oui, oui. La joueur à la JSK. Eh ben, parce que asmi yella deg la JSK, c'est le premier Bougiote i yellan deg la JSK, i iruḥen ɣer la JSK. Umbeɛd iluḥeq-d Rachid Baris. Oui. Netta Rachid Dali d'origine de Sidi Ɛic. Oui. Et Baris, il est de Leqṣer. Tfehmeḍ? Eh ben, oui, le début de la saison, à l'époque, dans les années 75, 76, netta yella qbel deg JSK, d amezwaru. Présenter-as-d Baris. Baris Rachid, un certain wagi, la région, ini-as Rachid Dali, ini-as anisi-k, quelle région, ini-as Baris, ini-as nekk Leqṣer. Umbeɛd ini-asen Dali zdat les joueurs akk les anciens, la Ɛibud, la Mengelti. Ini-asen ẓram, ad teɛyu la JSK akk Leqṣer. Wallah. Parce que ayɣer? Parce que ayɣer, la région n Leqṣer ttemyerfaden entre eux. Donc, wagi yettawi-d wa, sɛan les idées, qqar-asen par exemple, c'est des Mozambique kabyle. Donc, sɛan la solidarité entre eux. Absolument. Eh ben, ini-asen Dali ad teɛyu JSK akk Leqṣer. Eh ben, après Baris, yerna aseggas, il a ramené Beḥbuḥ, la JSK, qui est d'origine de Leqṣer. Oui. Umbeɛd anecdote, Beḥbuḥ, itubeɛ-it-id Ɛmara deg Leqṣer, umbeɛd itubeɛ-it-id Bwic Leqṣer, Reḥmuni Leqṣer, Driyas Leqṣer. D acu i sen-yenna Dali, deg les années 75, yeǧǧa Bougiote, ufan aṭas n les joueurs n Leqṣer. Donc, mais c'est bien, yeɛni. Rachid Baris. Daɣen, Ɛli Fergani, nekk, je suis du CND. Tfehmeḍ, du CND, mmi-s n lḥuma-inu. Oui, oui. Fergani, entre l'ARMA, c'est l'ARMA, la présidence, 10 mètres, d abrid kan i ɣ-yebḍan. Lḥuma-inu, ssneɣ akk la famille-ines, c'est un amoureux JSK, zik, ɛla kulli ḥal. Oui, oui. Yella yelɛeb deg Nnehd. Oui, oui. Mais iḥemmel la JSK. Oui. Iḥemmel mliḥ la JSK, et puis c'est un grand monsieur. Et puis, ayɣer i yettaxer deg Nnehd, il a demandé un bureau d'architecte à l'époque. Oui, oui. Nnehd, c'est une équipe lḥuma, mais ur sɛin ara. Oui. Eh ben, JSK, c'est un bureau deg Lbwira, à l'époque. Oui, oui. Un bureau d'architecte, umbeɛd, il a signé deg la JSK. Oui, absolument. Donc, wigad-agi akk meḥsub. Oui. Et puis la JSK, ce que je vois, c'est que ruḥ ar Evian, wala qeṣreɣ akked Ḥmed Ɛadi, l'entraîneur des gardiens, Crif Mellal, yella dinna. Oui, oui. Jean-Yves Chay. Xuya, nekk ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, à part, teɛǧeb-iyi l'équipe, sɛan kan un problème de la défense. Oui. Ad réglen la défense-nsen. Absolument. Et puis, les gens qui critiquent, wehmeɣ, c'est l'idée, JSK tleɛɛeb la relégation, tleɛɛeb la Champions League, ur fhimeɣ ara, wallah ma fehmeɣ. Et les gens, ils sont exigeants. Disons exigeants, exigeants, voilà. Mačči tleɛɛeb la relégation après une année ad tawiḍ la Coupe du Monde des clubs. Tagi ulac-itt akk deg l'histoire. Donc, c'est par étapes. Et la classe deuxième, normalement, les champions. Lukan mačči lmatch-nni truqué entre le CSC. Bon, CSC d l'USMA, c'est truqué les matchs. Parce qu'en 97, l'USMA, CSC tefka-yasen championnat, u fkan-asen la coupe. Si vous vous souvenez bien de l'année 97. CSC, il était champion. Oui. L'USMA, ils fkan un match. Et puis l'USMA, il a eu la Coupe d'Algérie, u lɛebn la demi-finale contre CSC. JSK la demi, ruḥen la finale. Rebḥen contre Batna 1-0. Oui. Donc, il y avait zéro à l'époque. Donc, l'USMA CSC, tefham zik. Donc, absolument. Pour truquer les matchs, bac ttemyessenfaɛen waygar-asen. Oui, d lɛali. Et puis, nak JSK, vraiment, chapeau, hein. Oui. Vraiment, chapeau. Ils font un bon travail. Et puis, dans l'affaire n 50000, wallah, là, pour moi, d acu ara d-iniɣ, c'est bête. Tura d acu yellan la différence n 20000 neɣ 10000 entre llan les stades i yettxelliṣen 30000, llan 40, JSK 50. 100 dinars neɣ 200 dinars zid, mais tagi d la JSK. Tagi d la JSK, anda i tella, plus c'est un projet. C'est un projet, nekk cukkeɣ, les critiques, tu es contre la somme n 50000, truḥ ɣer stade. Oui. Absolument. Donc, ṛṛay wagi, ya. Et puis, je vois, c'est une équipe, soit championnat, la Champions League. Inchallah. Ouais, JSK va partir loin. Ah, je suis très sûr. Les joueurs i critiquent, Belgharbi, Banouh, et bon, même Haddadi, qbel championnat, qqaren-ak, wwin-d yiwen, c'est un joueur qui est normal, oui. Non, Haddadi, pour moi, c'est le meilleur joueur algérien. Oui. Et la saison-agi, vous allez le découvrir. Non, vraiment, Inchallah. C'est un bon joueur. C'est un ailier gauche, mais sera avec le temps, vous allez voir, il a Belgharbi comme avant-centre, il a Banouh, ça va. Neɣ ixuṣṣ-as la défense, txuṣṣ. Plus JSK rebḥen un bon gardien. Deuxième gardien, Belbouṭni, tura, je vois que Salhi, ad inaɣ f umḍiq-is, hein. Il n'est pas, parce que je vois pas la faute i yexdem contre Biskra, le but-nni. Mais à part ça, c'est un bon gardien. JSK, il a découvert un gardien vraiment. Absolument. Donc, il y a quelques leḥwayeǧ qui sont positifs. Absolument. Ur d-ḥekkun kan f 50000, tḥekkun-d f les joueurs yesɛa 29, ya Rebbi yesɛa 40 sna. Mais ma txedmeḍ un joueur, ma un joueur yefka rendement. Donc, je m'en fous de l'âge. Je m'en fous de l'âge. Mais le projet-agi, arraw n JSK, c'est avec le temps. Ur zmireɣ ara ad ṭṭseɣ tura les juniors ad leɛben akked le club, mbeɛd ad tessneḍ belli ad nleɛb s warraw la JSK. Wagi lazem-as lweqt. Donc, moi, vraiment, je soutiens le projet de Chérif Mellal. Je le soutiens, c'est tout à fait yid-s. Donc, je souhaite que du bon pour la JSK. Daɣen, il a fait beaucoup pour les anciens joueurs de la JSK. Zalarbes, c'est la JSK i t-iceggɛen ar deg Paris, hein. Donc, non, ils font des bonnes choses. Baylac, mi yeḥbes le football, jamais yessawel. Donc, ils l'ont rémunéré, donc ça va. Donc, je vois qu'il y a des choses qui sont positives. Absolument. Mais bon, les perturbateurs, llan deg le club, supporters n JSK dduklen, ur ttaǧǧan ara kul, akken i qqaren ṣṣalaḥ d ubab électronique-agi yekcem, parce que Chérif Mellal est contre même le ministère de sport. Ma truḥeḍ ɣer YouTube, ad tafeḍ des déclarations. Ur kcem ara, ur kcem ara, mačči, c'est pas le propos tura ɣef wayagi-nni. Non, nekk ttebbaɣ. Non, tura ayen yeḍran, yeḍra. Le site de la JSK, elle est contaminée. Donc, contaminée par qui? Wagi, bah, politique, lḥaǧa nniḍen. Voilà. Mais llant des indices qui disent que tella une main. Tella une main i yebɣan ad sserwin la JSK. Donc, wagi, bɣiɣ ad k-d-awḍeɣ, bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Enfin. La politique, chacun est libre. Nekkini, honnêtement, je ne vois pas d'indice. Naɛam? Nekki, je suis pas convaincu akked leḥwayeǧ-agi-nni. Au contraire, la JSK, il avance, il fait un bon travail, il fait net. Voilà, ayen nniḍen akked, faut pas la suspicion-agi-nni extrême. Nekki, je suis pas, non, non, là, je suis pas d'accord. Nekki, personnellement, hein, ttwaliɣ les choses leḥḥunt normal. Ttwaliɣ tout ce qu'on voit. Nettwali, il y a des choses iḍerrun i la JSK, ḍerrunt i les équipes nniḍen. Teqqel am, c'est comme les feux de forêt. Ad nettɛeggiḍ dagi tmurt, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Attends, semmeḥ-iyi, thedreḍ-d, puisque jebdeḍ-d un sujet, ayen la suspicion, ad nekcem i la suspicion. Amek keččini ad iyi-d-tiniḍ dakini ad ttɛeggiḍen les feux de forêt, tmurt n Leqbayel, ya yemma, ya akka, alors qu'il y a des raisons objectives pour ça, mais en même temps, on oublie belli les feux de forêt yeḍran di Ǧiǧel, di Mila, di anda nniḍen, ils sont pires que ce qui se sont produits en Kabylie. Il faut être honnête, il faut, la suspicion-agi ilaq ad tt-neḥbes. Ala, ala, tura, semmeḥ-iyi. Tiniḍ il y a une main, ayen, wallah, je suis pas convaincu leḥwayeǧ-agi. Semmeḥ-iyi, je suis pas d'accord, parce que ad uɣaleɣ la réponse. Ẓriɣ nekkini, ad k-id-iniɣ, ẓriɣ ad k-id-iniɣ. A Samir, s'il y a une main, s'il y a une main, peut-être pas gar-aneɣ, dakini, yezmer lḥal, mais ad iyi-d-tiniḍ yiwen ad iruḥ anda nniḍen pour saboter la JSK neɣ ayen, non. Il y a des luttes d'influence, d'intérêt autour de la JSK. Wagi, c'est une réalité. Voilà. Est-ce que je peux vous répondre? Eh, allez-y. Bac ur sṭewwileɣ ara, parce que llan wigad ara Eh, bien sûr, aql-aɣ dans les 14 minutes. Bon, ad répondiɣ la réponse i d-tefkiḍ. Tenniḍ-iyi-d cci-agi yettili akk deg les clubs. Ur k-cukkeɣ ara ad yili deg les clubs ay ileɛben, par exemple, n'importe quel club ay ileɛben relégation. Même ils ont acheté le match Lemdia avec Ah, wldi, tikini, uɣen le match i leɛnaya. Bon, on arrête. On passe à autre chose. Llan wid i d-yessawalen. C'est pas le sujet. C'est pas le sujet. Xaṭi, c'est pas le sujet. Bon, c'est qui, là, c'est pas, on est, c'est pas le sujet, mais je réponds à vos réponses. Non, non, c'est wakini lhedra n trottoir. C'est des paroles, wa ad ihedder si, wa ad ihedder si. On arrête la discussion après, akini, ur yi-teɛǧib ara la discussion akini. Tanemmirt-ik. Je vous résume. Non, non, xaṭi, c'est des choses qui n'ont ni queue ni tête. Wi ki theddrem akka, ils ont acheté ayen, wa, la corruption tella, on le sait, ayen, mais tella, bien sûr, tella. Nekk ur d-nniɣ ara ulac, qqareɣ tella. I leɛnaya-k a Samir, a Samir. Nekkini kerheɣ radio trottoir. Nekk ḥemmleɣ les choses qui sont claires, officielles, et cetera. C'est la première fois que je dans un contexte, ça fait plaisir. Mais mačči aqerruy-iw i yettawi neɣ c'est des suspicions. Wali, ruḥ ɣer YouTube, le président de Ah, qu'est-ce qu'il a déclaré? Donc, les déclarations, kul yiwen yettdéclaré pour enfoncer l'autre. Non, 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 non. Ruḥ, ruḥ. Tanemmirt-ik. Merci a Samir. A Samir, on a fait 16 minutes. 16 minutes yid-k, ad nɛeddi ar wayen nniḍen. Ad nɛeddi ar wayen nniḍen. Non, nehder. Mačči kan le président n Lemdya i d-ihedren. Muqel kan a Samir, nekkni nehder-d ɣef le match n Paradou i d-itteddun, comment est-ce qu'il va se passer, et cetera. On espère que les choses vont se mettre. Eǧǧ-iyi, eǧǧ-iyi, eǧǧ-iyi ad k-id-fakeɣ. Nehder le sujet-nneɣ, ttɣimat i le sujet fi d-newwi. Nehder-d ɣef, bac ad d-nesmekti. Ad d-nesmekti. Bon, je vais finir kan sur le match de Paradou. C'est un match yewɛer mliḥ, mliḥ. Parce que Paradou tesɛa 0 point sur 6. Donc, ma tewweḍ ɣer 0 point sur 9, pour la suspicion entre eux, donc il y aura des conséquences. Moi, j'espère que le JSK, il va faire un résultat. Un point, c'est pas grave. C'est tout. Et puis, bonne nuit et bon débat avec les Tanemmirt-ik a Samir. Merci beaucoup. Mi d-tekkiḍ, uɣal-d melmi tebɣiḍ, mreḥba yes-k. Voilà, tanemmirt. D acu kan, ay aytmaten-nneɣ, ilaq ad nesɣima cwiya de le sujet, nehder ɣef le sujet Paradou, nnas, ad d-nejbed les polémiques i fi d-newwi déjà awal, à quoi ça sert ad ntezzi ad nsenneḍ akken sina, Ayt Mengellat. Et non, nehder déjà ɣef leḥwayeǧ akini, ma nekcem akk les accusations, déclaré-d wihin, yenna-d wihin, yenna-d wakka. On va pas s'en sortir. Mačči nekkni, nous ne sommes pas un tribunal pour juger les choses. Lɛeslama. Allô? Allô, allô, d Ɛli. D Ɛli. Azul a ɛemmi Muḥ. Lɛeslama-k a Ɛli, ça va? Ça va, lḥemdullah. Ça va, lḥemdullah. Ǧǧi kan a Ɛli, ad d-fakeɣ akka, ayen akini, ma bɣan, yeɛni, ma tebɣam akk wid i ɣ-d-isellen, ad nexdem l'émission akini apaisée, anda ad d-nsawi, d acu d-nsawi. Nekkni, on n'a pas vocation, nekkni, bac ad njuji neɣ ad nenquêter ɣef comment ça se passe, et cetera. Nekkni, on est là pour aider cwiya à moraliser, à remettre l'éthique dans le football, mais à notre manière, anda ad nehder ɣef l'équipe-nneɣ, amek ara tt-nsupporter, ad nili des supporters ordonnés, disciplinés, ixeddmen leṣlaḥ, ixeddmen ayen lɛali. En même temps, ad d-nesmektay la valeur n zik. Zik-nni, amek i leɛben le football, amek i ttnezzihen le football, s les joueurs, diɣen, c'est des vedettes, leɛben de beau football, de grandes vedettes, ruḥen d izedganen. Ttaxren, qqimen d izedganen. Xas peut-être llan wid, ils n'ont pas bien réussi leur vie, mais ça reste des joueurs modèles. Voilà, d ayfi, c'est l'objectif-nneɣ. Ma d nekcem akkit dihina, les accusations-nni akkit, qui sont colportées un peu partout, lhedra n lqahwi, d winat akkit, wid akk ur sent-nezmir ara nekkni. Parce que on va déraper, nekcem dans des polémiques stériles, yiwen ikerwa, wayeḍ ikerwa pas, ilaq takini ad, mačči d amkan-is dagi ɣur-neɣ. Nekkini akken ttwaliɣ, mačči d amkan-is, parce que chaque fois yiwen ad d-yejbed akkagi, ad s-iniɣ mačči akka. Nekkni ad d-nawi la JSK ad telɛeb contre Paradou, ad nehder ɣef le match, quelles sont les chances de la JSK sur le plan technique, sur le plan humain, sur le plan net, sur le plan des moyens. Wa ad nehder en même temps, ad d-nesmekti ileɛɛaben-nneɣ i iruḥen, i nḥemmel, i d-yessulin la JSK, i yefkan isem i la JSK. C'est de grands joueurs ilaq ad ten-id-nesmektay, ad d-nettawi xas d awal d amecṭuḥ. Voilà le principe de l'émission. Voilà, ad nuɣal ar Ɛli tura, d acu ara ɣ-d-yawi Ɛli? Lɛeslama-k a Ɛli. Azul a ɛemmi Muḥ, azul akk fell-awen, wid d-yeslan merra. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, Allah, ça va, alḥemdulillah. D aẓɣal nekni ussan-agi dagi, ur d aẓɣal ara dagi ɣur-neɣ. Ah oui, d aẓɣal, oui, nekni dayen yeqqel d usemmiḍ ɣur-neɣ, ah. Ki sliɣ, ssawleɣ ɣer seg dinna, nnan-d aẓɣal dinna ɣur-wen. Allah, d aẓɣal. Déplacé. Win akken d-ixemmen winna taceqquft-nni, iquqer-it-id ar dagi ɣur-neɣ. Wallah, d ṣṣeḥ. Yerwlen. Voilà. Amek a Ɛli? Bon, ad d-nawi awal, yeɛni, ad s-nerr tajmilt tameqqrant akk i leɛɛaben-nni n zik, xas ur ten-ssineɣ ara. Oui. Ttbaɛ sibik, ḥekkun-d fell-asen deg akini. Absolument. Tajmilt tameqqrant, mi cfiɣ-d akka cwiṭ temẓi, walaɣ waḥed trois matchs di Tizi Uzzu, lliɣ mecṭuḥeɣ. Win i yi-yaf cfiɣ akk meḥsub-ik i teswiɛt-nni, cfiɣ ɣef Menad Ǧamal akked Bucnaṣer. Voilà, oui, oui, oui. Mais meḥsub-ik, cfiɣ-d akka les années 80, entre, vers 86, 88, walaɣ-d akka le match. Après, l'équipe, meḥsub-ik imi ttcfiɣ akk bien, les 90 akk fsawen, ɛeddan, ɛeddan akk fsawen. Franchement, zgan yiwen ikk-d awal ɣef ɛeddan. Yettwattu ujwar-nni. Ur ẓriɣ ara yettwattu deg, mais franchement, c'est un joueur mliḥ à la JSK. Cfiɣ-as nekkini a ɛemmi Muḥ, yeɛmer akk iblisi. C'est un joueur jamais blessé. Ad yeɣli s uqerruy, yezga ar ubalu. Ad yeɣli s uqerruy, lqaɛa, s warur, s uɛebbuḍ, mais jamais blessé. Voilà. Match prochain, ad t-id-tafeḍ diɣ kif kif. Au ballon. Oui. C'est un grand joueur, franchement. Oui. S-nerra akk tajmilt akk widak akk i iɛeddan, Absolument. Mais 2000. Yeɛni, fkan-d akk la JSK. Jusqu'à maintenant, ttaken-d i la JSK, puisque la JSK, elle est là, donc ttmuddun toujours i la JSK. Yeɛni, akid tasnini, tanemmirt, mi wigi leɛben tura. Mačči ad nehḍer ɣef zik, mi wigi tura ilaq ad ten-ncejjeɛ, yeɛni, akid tasnini, tanemmirt. Voilà, sɛiɣ-as-id yiwen ikk-d awal, les joueurs i Bgayet et tout ça. Même tura, Mellal, franchement, yewwi-d les joueurs, déjà seg wass-agi, yewwi-d waqila sin neɣ ma tlata di Bgayet. Oui. Win ay markin akken lbit-nni dagini, d Merrix, iruḥ di JSMB. Oui. Il est de Bouira, d'origine de Bouira, ilɛeb di JSMB, iruḥ di JSK, illa diɣ Meɛtub-nni diɣen akka Uqbu. Oui, oui, oui. Inchallah, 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 ad kemmlen ad ttawin akka, parce que ma ttawin sin, tlata akka kini, mačči kan deg Uqbu, di Bouira, di Lburǧ, di Tizi Uzzu ad ttawin. D lɛali, chaque saison ad awin sin, tlata, rebɛa. Oui. Ad ten-gren d wid yesɛan l'expérience, après, d'ici quelques années, ad neḥku fell-as diɣen akit. Oui. Oui, j'espère diɣen akit, le match-agi Paradou, Paradou, txeddem les problèmes. Franchement, parce que JSK tleɛɛeb abalu, Paradou tleɛɛeb abalu. Donc, lɛeb tis snat ouvert. Ça veut dire que 50-50, ka dini. Oui, oui. Parce que c'est des équipes i ileɛɛben abalu. Parce que xaṭer, ma d-tafeḍ une équipe tleɛɛeb abalu, tayeḍ teqqim en défense, tinna ad tt-tagadeḍ, par exemple, am Lemdeyya ilindi. Twalaḍ, ur texṣer ara akk. Ad d-truḥ ak tewt aqiḍun di la défense, lɛeb neɣ neggez neɣ tactique neɣ physique, rien du tout, ur tbujiḍ ara akk. Mais Paradou tleɛɛeb abalu, yezmer ad tt-trebḥeḍ, c'est facile ad tt-trebḥeḍ, c'est facile ad k-terbeḥ. Parce que surtout ma d-mnin d JSK, ilindi tɣaḍ JSK terbeḥ-itt Tizi Uzzu, Paradou terbeḥ-itt di, mačči terbeḥ-itt 2-0, il est faible ɣef JSK, il est fort ɣef JSK, non. Isin ad tleɛɛeb abalu, parce que JSK diɣen akit avec une bonne équipe i tesɛa, ilindi twalaḍ tleɛɛeb abalu. Donc, JSK ur tettɣimi ara en défense. Même ma teffeɣ à l'extérieur, tleɛɛeb ara à la défense. Donc, voilà, zemreɣ ad k-d-iniɣ 50-50. Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ ad terbeḥ la JSK. Yezmer ad yeffeɣ match nul, yezmer ad terbeḥ Paradou, yezmer ad terbeḥ JSK. Voilà, après, c'est un match. Il faut pas Absolument. ad neqqar JSK ad terbeḥ, ad terbeḥ, ad terbeḥ. Après, ma ur terbiḥ ara, nettruẓu, non. Ilaq am akken ad neqbel la victoire, ad neqbel la défaite. Absolument. Mais c'est une équipe, mačči, par exemple, yenna-ak yezmer ad tt-nerbeḥ parce que ruḥen-as les joueurs, c'est des joueurs i d-yulin ilindi. Naɛǧini yuli-d ilindi. Budawini yuli-d ilindi. Ça veut dire, diɣ Paradou, ad d-salin wiyiḍ aseggas-agi am widak. Tma c'est une école, xas iruḥ yiwen ad d-yekcem wayeḍ am netta. Ad d-yekcem wayeḍ am netta, oui. Absolument. Tma c'est des joueurs i d-yulin ilindi, Naɛǧi yuli-d ilindi. Iruḥ nniḍen, iruḥ-d yiwen dagi, Lhaḍer waqila, l'avant-centre Mellali, sulin-d Naɛǧini, c'est pareil, atan daɣen iruḥ-d ar dagi, ad d-salin wayeḍ am netta. C'est ça, l'académie. Même JSK, j'espère ad tuɣal akken ya. Avec l'académie, avec l'académie, avec quoi txedem. Parce que wagi d ṣṣeḥ, wagi d le football n ṣṣeḥ. Ma tṣalad des joueurs, am akken ḍalam zik, ḍalam zik. Ad tedwiḍ ar ukufi, ad d-temḍin iɣman. Akken. D ṣṣeḥ. Oui, oui, après, daɣen, akit, JSK, daɣen, akit, ufan, parce que wala l'entraîneur-agi, ccɣel, yecbeḥ, ur yettaṭṭaf ara les risques, ur yettak ara aṭas la chance i les jeunes. Oui. Ur yettaṭṭaf ara mliḥ les risques, ur yeslɛab ara, ur wala ara, yeskcem-d jeune, même deg wiki d-wwin akka kini, soi-disant, tura, puisque ur yelɛab ara, ur yelɛab ara, ur yelɛab ara, wala tent ɛdadi, non, c'est que la chance, ouais, ɣer les minutes, xas c'est un jeune, c'est un match de championnat, mazal les matchs de championnat. Ad yelɛab, yezmer ad d-ibin, yezmer, voilà, ad nwali. Absolument. Ila les jeunes i d-wwin la JSK. Ila wwin-d, sulin-d direct un jeune, direct, c'est un ailier droit, ila c'est un deux. C'est un très, très bon joueur. Nekk bɣiɣ ad s-yefk la chance, am akken i s-yefka, wala nekkni, i Ɛebdeslam. C'est un jeune, yettali-d, yettṣubbu, c'est un vrai deux. Ad yefk la chance i les jeunes, voilà, surtout Paradou, c'est des jeunes. Donc, dagi i ilaq ad yefk la chance i les jeunes. Inchallah, inchallah, ad d-tawi la victoire. Absolument. U ad nerbeḥ. Yeɛǧeb-iyi direct, wala-d. Ceggɛeɣ-ak message, ma k-id-tenniḍ. Ki lexrif, la kilo n kermus. 50 nabis. Tuṣa, yeqqim ɣer kra n ɛawed ɣer yiwen après nɛas dayen. Ssawleɣ dayen. Amek i k-d-isawel yiwen, yenna-ak 50000, après nɛas 50000. Ad d-tawiḍ tura actuellement kilo n tbexsisin, neɣ 3 kilo n lkermus. Oui, bien sûr. Bṣaḥ. Ɣlay, ɣlay, ula d akermus mazal-it ɣlay. Deg iberdan, ad t-id-tafeḍ, la znuzun 15000, la, leɛǧayeb. Taɣ ixuṣ. Ur ixuṣ ara, yeqwa. Yeqwa, mais wid i t-id-ittekksen znuzun deg iberdan 15000 i lkilu. La, leɛǧayeb. Normalement, ad d-ikkes yiwen, ad t-yezzenz s 10000, c'est bon, 10000, c'est un bon prix. Mais 15000, wala ma yettnuz-asen, ixeṣṣer-asen, wala ma ttaɣen, wala ma ḥebbsen yimdanen. Tura wala ma ttawin. Ttserriḥen-as. Ah, tura la, xas serrḥen-as, ulac wa t-yawi. Parce que ẓran ɣlay. Ẓran ɣlay. Ad tḥebseḍ ɣur-sen, ad truḥeḍ ad ak-in-awi 15000, awi-d 16000, awi-d 20000. Au lieu ad zzenzen un maximum, yefka-yasen-id Rebbi la nature, akermus, xdem kan akka, tesqucmeḍ s tquccimt. Akermus, yernu akermus déjà ma tesɛa deg wayla-inek, ur tneqqceḍ ara, neɣ tɛettbeḍ ara fell-as. Ulac akk leɛtab deg-s. Kkes-it-id d tacekkumt kan, ad d-tɣelleḍ, rfed-it-id ar ukaju, ad tezzenzeḍ. Mais je vois pas, cuf, ssaɣlayen. Akka, akka. Wama tura lexrif, atan 40000, 30000, 40000, jusqu'à 50000, hein. Yeɛni akit, a ɛemmi Muḥ, yeɛni akit, zbeɛ ad d-iniɣ d la faute-nneɣ. Ur nxeddem ara tamurt. Ah, winna iban. Akka am lexrif, il y a pas de problème. Lexrif, je suis d'accord. Yukan zik a ɛemmi Muḥ, keččini balak tecfiḍ-d kter-iw. Cfiɣ-d ad d-iɛeddi yiwen ad d-yawi taqecwayt n lexrif, ad d-yaf lɣaci tejmaɛt, ad s-nini akk ad tɛerḍeḍ. Ah, bien sûr. Ad tt-id-iɣum s ccḍeḍ, ad tt-id-yeffer. Daxel pecwari, ad d-yernu, ad s-d-isburi, ma mačči d tbida. Zik ad tt-id-yawi deg ufus-is, yernu ad d-yernu taqaɛet n waman deg ufus-is, iruḥ sirit. Ah oui. Voilà. Balak ahat tzad ɣef annect-nni fi iruḥ kullec, yeɛni akit. Oui, bien sûr. Lxir-nni, yeɛni akit, ma tezwareḍ-as, Ma tzewreḍ-as, ad iruḥ, c'est tout à fait normal. Non, ruḥent akkit tneqlin, tineqlin n zik ruḥent akkit. Ruḥent au double plan. Ad k-id-iniɣ tineqlin amek i ruḥent. Tamezwarut, llant tid llant deg yigran, igran-nni ɛawd kksen-tent, kksen tineqlin-nni bac ad bnun, bnan imdanen, donc kksen tineqlin. Llan wiyiḍ, ils n'entretiennent pas les figuiers, akken sen-qqaren. Donc, imekwan anda ur neqqcen ara tineqlin-nsen, ttmmaten, ttruḥunt. Tiswiɛin tettili tmes diɣen i tettawi kra. Donc, yeqqel ad truḥeḍ akka ar tudrin, ad tafeḍ belli aṭas, neqs aṭas ttjur n tneqlin. Nqes. Ouais, neqs aṭas. Tura yegra-d ciṭuḥ uzemmur, uzemmur déjà mačči aṭas. Oui, d azemmur, ça pose problème. Oui. Oui, d azemmur, ça pose problème. Surtout am tmurt timeqyin i merra, ilaq, tlaq lxedma, ilaq, kulci iruḥ, lɛar kulci yedda yid-sen. Ruḥen i merra, kulci yid-sen. Nekkni ulac acu. Nekkni ur nxeddem ara. Franchement, surtout, ajjal tura ad d-ikker, ad iffeɣ, ad iṭṭef afurgu, ad iffeɣ, mais ad tafeḍ lxir yettruḥ ara même pas. Oui. Yesɛa tigert, neɣ lexla, neɣ lmelk, neɣ kul yiwen amek i s-yeqqar, ad tafeḍ ur t-ssinen ara. Donc, ad tafeḍ zik, ad tafeḍ jeddi-k, neɣ baba-k et tout, ad tafeḍ deg ad ikker ṣṣbeḥ, i win ag unebdu, ad tafeḍ 5 n ṣṣbeḥ, ad yeffeɣ, ad yekcem, ad d-yerr azal. Oui. Mi k-nnan d azizbu, diɣ ad yeffeɣ, ad tafeḍ yerfed amger, iruḥ ɣer lexla, ad iḥuc, ad ifres, ad isew ttjur, neɣ ɣef tinɣac, neɣ je sais pas. Tura, franchement, ur nxeddem ara, ur nxeddem ara. Funi. Nettagad akal, quoi. Oui, alors, kulci iruḥ. Absolument. Bon. Tanemmirt-ik a Ɛli. On a fait 14 minutes. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Ɛli. Aya, bonne nuit, bonne nuit. Sslam d ameqqran akk ar dinna. Ṣaḥa, ṛḥem waldik. Merci beaucoup. Asawaḍ ɣur-wen, ad nkemmel ad nernu kra wi bɣan ad d-yessiwel, voilà. Jbed Rebbi waqila tessawel Amal, ẓriɣ arma tessawel-d neɣ d tiyi kan d-uxem, ur ẓriɣ ara. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà, nettkemmil. Ad rnuɣ akka, ma d 12:30, taweḍ ɣur-wen i tura merra ad taweḍ 12:30, nekkni ad taweḍ 11:30. Donc, mulac, neḥbes kan dakini. Llan wid i d-yewwin awal aṭas di le Top Chat akini, yella yiwen, yenna-d Ǧamal Bertuta, yenna-d dommage que Dda Muḥend ne lit pas le texte. Je lis les textes, mais ur ten-ɣɣareɣ ara akkit. Donc je surveille kan, anda peut-être yiwen ad d-yefk un texte diri-t, ur yeɛǧib ara, il ne colle pas avec l'idée de l'émission. Donc, peut-être, winna, je l'arrête, neɣ je le bloque, neɣ je le supprime. Mais le reste, ttwaliɣ, ça va, tout le monde yettawi-d d acu yettwali, yernu tettdébattim gar-awen, c'est ce qu'on souhaite. Kul yiwen ad d-yawi, en même temps, llan wid iheddren, ttawin-d akini. Donc, akkagi. Ad uɣaleɣ kan a yunat dakini ɣef lexbarat nniḍen icudden ɣer temɛict-nneɣ daki di Tizi Uzzu. Lliɣ ttawiɣ-d ɣef la session n l'APW. L'APW anda tella une crise multidimensionnelle, atan yella, amek i s-qqaren, un échange de propos gar l'exécutif n l'APW, neɣ le groupe FFS akked le groupe le RCD di l'APW, akken diɣenni à l'intérieur du FFS, yella kra lxilaf diɣenni gar imḍebbren, la majorité akked minorité, setta les élus, ça parle de cinq, six élus FFS, ur msefhamen ara d le reste. Donc, voilà, donc ma tebɣam kan ad d-nini, nettmenni Nettmenni ad dduklen, timsal ad frunt gar wufrin n l'APW, bac ad sɛeddin le budget supplémentaire, u ad sɛeddin diɣenni les sujets i fi ara d-awin, ladɣa les feux de forêt, amek ara ilin, et cetera. Ur neẓri ara la session-agi ma d-tili diɣenni, xaṭer ma yella ulac le quorum, ad yaɛer bac ad d-tili, xas, yeɛni, au bout de la troisième convocation, xas yella le quorum neɣ ulac, zemren ad xedmen lxedma-nsen, l'exécutif n l'APW. Donc, akkagi, lakan, ma tebɣam ad d-nawi cwiya sur le plan social dagini di lwilaya n Tizi Wezzu, ad d-nawi kan kra iberdan akka yettwaɣlaqen, akka teẓram iḍelli yettwaɣlaq ubrid di Ferḥa, di tqendart-nni n Bubhir, yettwaɣlaq ubrid, aṭas i yessufrin lɣaci, akken sdiḍelli di Lwad Ɛisi, yettwaɣlaq ubrid, di Draɛ Lmizan diɣenni, yettwaɣlaq ubrid, amer d lebɣi aɣlaq akk iberdan ad yettwakkes i tmurt n Leqbayel, mačči d taqbaylit, mačči d lḥeqq, mačči d ayen lɛali. C'est dramatique. Il y a des situations dramatiques créées par ces fermetures de route. Il ne faut pas que ad yili wayagi. D acu nniḍen, donc, diɣenni mačči kan les fermetures de route, les fermetures des sièges d'APC diɣenni. Ass-akini kan ad d-nini di taddart n Buɛekkac teɣleq taɣiwant neɣ l'APC n Ɛin Zawiya. Voilà, takini d yiwet. Tis snat, le siège n l'APC n At Yeḥya Musa diɣenni yettwaɣleq sɣur tudrin Tifawi akked Hellil. Toujours, donc, amek i s-qqaren, malaise social akini, yella-d, tella yiwet la grève di tkebbanit mi qqaren zik l'ENATB, ixeddmen akka ttawilat n yexxamen en bois, teqqel c'est une entreprise, neɣ imi qqaren l'ex Leader Meuble, tella une grève dinna, ṭṭalaben wid ixeddmen deg-s bac ad uqmen, ad avansin, neɣ ad sɛun meilleures conditions de travail. Balak kan uqbel ad nruḥ diɣenni, il y a un avis de coupure d'électricité sɣur la Sonelgaz, ara yeɛnin neɣ ara yettucin Mɛatqa, Ssuq Letnin, Tirmitin akked At Dwala azekka gar 9:30 akked 10:30. Donc, Sonelgaz txebber-d belli bac ad xedmen kra n lexdayem, ixeddamen-is, ad sensen trisiti ɣef tɣiwanin-agi n Ssuq Letnin, Tirmitin, ha, twalam ttnuddumeɣ. At Dwala akked At Dwala, voilà. Ad d-nini kan diɣen yeffeɣ-d lexbar, akken teẓram, Nnehd. Ttwalim ar wanda yewweḍ lfutbol tineggura-yakini, anda Nnehd tugi ad telɛeb timlilit-ines i d-itteddun contre waqila CRB, neɣ contre CRB waqila. Ad vérifier kan akka s lɛejlan. Tugi ad telɛeb di 5 juillet. Tugi ad telɛeb di 5 juillet, meɛna la LFP tenna-yak ilaq ad telɛeb dinna. Donc, match n Nnehd CRB, il est maintenu i 5 juillet. Acuɣer? Nnehd niqal tenna-yak ad nruḥ ad nelɛeb partout sauf le 5 juillet. Même i Bumerdas. Taggara, tiɣiwanin-nni ugint ad fken les stades-nsent i Nnehd bac ad telɛeb. Eh ben, il est obligé ad leɛben di 5 juillet. D acu? Ad leɛben aller-retour di 5 juillet. Voilà. Gar leḥwayeǧ lɛali, balak i d-nesla ass-akini, tella Tamezwarut, une bonne nouvelle i tama n Ṣwama akked Imsuḥal, imi ad fetḥen sin les nouveaux lycées di tɣiwanin akini. Donc, c'est des infrastructures tijdidin, mebruk fell-asen. Ad d-nini kan diɣenni, ass-akini tella-d yiwet n volontariat di lḥara n ccuhada n Tadmayt, c'est une belle action à encourager. Ad d-rnuɣ kan lexbar akini deg yidles, anda ad yessufeɣ-d un nouvel album Karim Tizwar, yisma-yas Lgaz deg iman-iw. Voilà, akken teẓram, Karim Tizwar tuɣal-as tejmilt melmi kan deg unebdu-yakini, voilà, nettmenni-as ad yenǧeḥ s l'album-akini, nouvel album-akini i d-yessufeɣ. D wikini i d isallen i wen-id-sdukleɣ ass-akini, donc c'est l'essentiel, les informations i d-ḥawceɣ ass-akini, des informations d'ordre général. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-akini, ttraǧuɣ ad tessiwlem, ur d-tsawlem ara, attan d 11:30. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Retardateur, ma tebɣam ad s-id-nsel. Anwa le retardateur akini? Anwa tewwḍeḍ en retard? Axel. Axel, ilaq ad k-nxeṭṭi ay Axel, aql-aɣ tura ad neɣleq l'émission. Ad tɣelqeḍ taḥanut, d aya? Ad neɣleq taḥanut, mais maɛlic ad k-id-nesɛeddi exceptionnellement, ay. Ay. Kan xaṭer ussan-agi theddreḍ di lkulli ɣef, de toute façon, azul fell-awen. Azul, lɛeslama-k. Ok. Xaṭer mi d-theddreḍ iberdan, ɣelqen les APC, ɣelqen akk lecɣal-agi lkul. Oui, oui. Donc, akka k-id-seqsiɣ, est-ce que ttawin-d lḥaǧa neɣ ur ttawin ara? Acu ttawin, acu ttawin? Ttawin-d les promesses. Non, c'est ça, c'est ce que je voulais dire. Ça veut dire, acḥal aya tura les années iɛeddan, est-ce que wigi ɣelqen iberdan, ttawin-d des choses, ttalḥaqen lifa-nsen neɣ ulac? Nekk ad k-id-iniɣ, honnêtement, nekk ttabaɛeɣ quand même l'actualité dagini, akka. Ẓriɣ d acu i d-ttawin. Ttawin-d les promesses. Umbeɛd, imi ara taweḍ ɣer tin n ṣṣeḥ, araji. Les responsables ad ruḥen, ad ten-ẓren, ils vont les tranquilliser, sen-fken les promesses, ad wen-nexdem, ad wen-nuqem. Umbeɛd, tout est lent. C'est ça le problème. C'est qu'avec l'administration, le développement, bac ad xedmen abrid, il faut, ilaq ad dégager idrimen. Soit ad ten-id-tawiḍ di le budget communal, neɣ le budget de wilaya, neɣ le budget de l'État. Akka. Ma t-id-tawiḍ le budget la commune, ilaq ad tesɛuḍ idrimen pour ça. Ma yella la commune ur tesɛi ara idrimen, ad demandin i la wilaya ad sen-id-dégager une somme. Akka. Ma yella la wilaya ur tesɛi ara, ad s-inin ad ten-inscrit sur 2 ans, 3 ans. Umbeɛd, imi ara d-dégagin diɣenni, il y a les crédits de paiement, c'est vraiment compliqué, hein. Tout est compliqué. L'administration akka i tleḥḥu. Non, c'est wagi. Semḥ-iyi tura. Semḥ-iyi tura, annect-agi teqqareḍ akkagi. Iruḥ, hada. Oui. Hada, d acu? Xaṭer, ila décalage, ila décalage. Ur smeḥsis ara, wanda hḍer-d yid-i. Voilà, voilà. Xaṭer, akka teqqareḍ akka tura. Tagi d la démarche, tagi d la démarche, asmi s-qqaren, l'État-nneɣ, di tous les domaines. Ça veut dire, mačči ḥaǧa n yiberdan, mačči, nekkini la question d acu-tt? Est-ce que ma pendant 3 jours, est-ce que ça va accélérer les choses? Est-ce que ça ne va pas accélérer? Ça va changer quelque chose? D acu i d la question? Asma, d nekk i k-t-id-yennan, ad k-t-id-fkeɣ tura, dagi ad t-id-fkeɣ i wiyiḍ. Ça ne va pas accélérer. Tiswiɛin, nekk ad k-id-iniɣ. Tiswiɛin, il y a de la manipulation à l'intérieur de wid yettrevendiquin. Ad k-id-iniɣ acuɣer. Tiswiɛin, nekkini, j'ai eu vent, sliɣ belli abrid flan, d ayen ad s-t-id-fken, ad t-id-fken i tel village. Akka. Llan kra. Gudrun, gudrun, ad iniɣ. Araji. Ad xedmen gudrun, ad xedmen abrid. Ad xedmen abrid, ad xedmen gudrun, ih, ad s-ɛiwden lgudrun. D'accord. Llan kra, mačči lgudrun, problème, llan kra ur sɛan ara abrid. Non, tura, semḥ, d acu ara k-id-iniɣ. Tiswiɛin, d widak-nni i yeqqaren akkenni, widak-nni i yekkaten tiwwura yellin, akkenni. Llan kra di tudrin ad slen uqbel wiyiḍ belli ad sen-id-fken, atan ad asen-nsekrin, ad sen-xedmen lgudrun. Akka. Umbeɛd acu ara xedmen? Ad ruḥen ar taddart, ayen ad tt-skaren akkit, yyaw ad nuqmet bac ad d-nawi, nekkni ad nruḥ ad négocier, ayen ad ruḥen, wiyiḍ ad ddun, nniya-nsen. Netta ad dɣa ẓran ad asen-id-fken, ẓran c'est inscrit, ça va être inscrit, et cetera, et cetera. Donc, c'est une façon de dire, voilà, newwi-yawen-id. Tfehmeḍ amek? Un projet ad d-yeffeɣ. Mais ad t-semmin d nutni i t-id-yewwin. D'accord. Tu as compris? Netta ccɣel, en réalité, yella, yella. Yella, yetteddu-d. Kullec yella, acu kan mazal kan ur yelḥa ara. Mazal, parce que les procédures, ad k-id-iniɣ l'administration. Tamezwarut débattin au niveau de, par exemple, il y a certains projets, ayen yeɛnan tudrin, comment ça marche? Bac kan wid ur ẓran ara neɣ amek, ad ẓren comment, par exemple, les PCD. Les PCD, qqaren les plans communaux de développement. D'accord? Chaque commune ad présenter trois jusqu'à cinq projets. Kul aseggas. Kul aseggas, ad d-tefk cinq projets, ad ten-id-ceyyɛen au niveau de la wilaya. Akka, ad xedmen des propositions, quatre projets pour la commune, cinq projets, généralement cinq projets. Mbeɛd, mi ara d-awḍen ar la wilaya, ad xeẓren en fonction des intérêts, ad xeẓren, ils sont discutés normalement au niveau de l'APW. Et l'APW, ad sen-sɛeddin kan deux projets maximum pour chaque commune. Akka. Umbeɛd, ad ten-skrin, c'est des projets. Umbeɛd, ad rjun pendant une bonne période bac ad dégagin l'argent-nni pour les deux projets au niveau de la commune. Ils ont fait la proposition de cinq projets, mais ẓran belli ḥaca deux projets ara sen-id-fken. Les deux projets ara sen-id-fken akken, pour les concrétiser, il faut toute une période tamezwarut bac ad kecmen yidrimen-nsen. Tis snat, ilaq ad xedmen un appel d'offres bac ad d-afen anta i d takebbanit ara ten-ixedmen. Tiswiɛin ad tesqellibeḍ s teftilin, akken qqaren zik, une entreprise bac ad texdem un projet ulac. Akka am tura, par exemple, il y a les projets n les routes akini ulac anda, xuṣṣent ccarikat i ixeddmen iberdan. Wa yak ixedmen abrid. Atan llan yidrimen, ad tesɛiḍ. Mais wid l'entreprise ulac. Ha? Neɣ Ḥeddad di lḥebs, wacu ixeddem iberdan? Ih, tella l'entreprise n Ḥeddad txeddem iberdan, atan fkan-as tiyita. Aruḥ. I leɛnaya-k a Aksel. Ǧǧiɣ ad nfak l'émission. D'accord, d'accord. Tfehmeḍ-iyi? Ah, d'accord. Moi, je suis un journaliste, et même oui, déjà, je suis un journaliste parce que on connaît l'administration, comment est-ce qu'elle travaille, comment. Au dernier, où il y a l'administration, ça allait, smeḥsis-d, ad k-qqareɣ, même l'administration tesɛa les difficultés-ines. Acu ɣef i txeddem l'administration akini? C'est des procédures justement pour éviter les détournements, les fausses factures, il y a un contrôleur financier. Dernier, le contrôleur financier, c'est pas n'importe quoi. Il contrôle, ma yufa tettwakteb kac ḥaǧa de travers, il va la rejeter. Ah, c'est comme ça. C'est des procédures administratives et tu es obligé de txedmeḍ akka. Tanemmirt-ik a Aksel. Bonne nuit. Tanemmirt, tanemmirt-nwen irkelli. Ṣaḥit. De toute façon, c'est une discussion, c'était bon. Abrid nniḍen ad d-nawi ɣef ukermus. Non, mačči ɣef ukermus. Non, ẓriɣ ɣef wacu ara d-nawi. Ad d-nawi ɣef Non, ad d-nawi ɣef isennan n ukermus. Ɣef tura ukermus c'est dépassé. Ɣef isennanen n ukermus. D acu-t wagi da? Ur ssineɣ ara wagi kan. Ur tessineḍ ara d acu i d isennanen? Isennanen, ah, isennanen n ukermus, d'accord, d'accord. Mais d acu-t wagi da? C'est de la blague, wagi, d acu-t wagi da? Ẓriɣ belli bac ad d-tekkseḍ, yeɛni, c'est une culture générale. Ẓriɣ belli bac ad d-tekkseḍ akermus, il faut tout un art. Akka? Il faut faire attention. Llan wid i ten-ikkaten akkagi, ad ikkat akermus, akka, bac ad d-yeɣli. C'est dangereux. C'est dangereux. Ih, s tqerract. Mais nniɣ-ak, llan kra ad t-yewwet s uɛekkaz bac ad t-id-yesseɣḍel. C'est très dangereux. Non, semḥes mliḥ, semḥes. C'est très dangereux. Teẓriḍ acu c'est dangereux? Parce que mi ara t-yewwet akkenni akka, isennan n ukermus-nni ttafgen, yettawi-ten-id ubeḥri. Ma yekcem-iten-id ubeḥri neɣ waḍu ad d-yawi isennan-nni, ad kecmen ar tiṭ n bnadem, c'est perdu, yezmer ad yedderɣel. Ah, c'est vrai. Donc, c'est un art, bac ad d-tekkseḍ akermus-nni, il faut, ayen amek i s-qqaren, tacekkumt, nekkni neqqar-as tacekkumt, ad t-id-tekkseḍ, ad t-id-tdewwreḍ akkagi, ad t-id-tawiḍ. Voilà. Ad nuɣal ar isennan la prochaine fois. Tanemmirt-ik a Aksel. D'accord. Ṣaḥit, ṣaḥit. Aya, xalas, bonne nuit. Ah, bah, ça, merci. Merci, Aksel. Aya, bqa ɛla xir. Bonne nuit. Ad nfak s takini n Axel, nniɣ-awen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Maɛlic, ad ken-id-nemlil azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ kan di ciṭuḥ n lmusiqa-yagi ad tt-nkemmel. Voilà. Ad tt-nkemmel sakina, ad d-nwali tayeḍ, ad d-nwali tayeḍ. Voilà. Akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, on a fait 2 heures 46 minutes et 57 secondes, armi tura, la tetteddu 47 tura. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nuɣal yid-wen azekka, ma yebɣa Rebbi, ma nezmer, ma yebɣa Rebbi. Ad wen-iniɣ ar tufat, voilà, iḍ yelhan, tirga lɛali, akken ma tellam, anda ma tellam. Yenna-yas winna, yenna-yas ay at wakin d at wakka. Nekkni tura akka, taneɛrit ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK. Voilà, tanemmirt, ar tufat.